Innviðaráðherra og aðrir góðir gestir, verið nú velkomin á þetta málþing sem við köllum samtal samvinnuverkefni. Lögin samvinnuverkefni voru samþykkt 2020 og það sem stendur fyrir dyrum hér í dag að fara yfir reynsluna og þekkinguna sem við höfum fengið af þeirri vinnu sem tók við hjá Vegagerðinni og hverjar tillögur okkar eru varðandi framhaldið. En af hverju fóru menn í það verkefni 2020 að setja lög samvinnuverkefni? Þörfin fyrir auknar fjárfestingar í samgönguinnviðum blöstu við þá eins og nú og þrátt fyrir áhuga stjórnvalda á því að auka fjárfestingu þá var orðið ljóst að það yrði ekki eingöngu gert fyrir skattfé. Gríðarlegar breytingar á búsetuþróun, atvinnu og skólasóknarsvæðum og svo ekki sé minnst á uppbyggingu stórra atvinnuvega eins og ferðaþjónustunnar og land- og sjóeldis í fiskeldi hafa breytt í grundvallaratriðum nýtingu samgöngukerfisins. Bara á síðustu 10 árum hefur umferðin á samgöngukerfinu aukist á milli 50 og 60% að meðaltali. Tölur eru þetta misjafnar eftir því hvar við erum stödd og geta skipt 100% á einstökum stöðum. Ég man til dæmis þegar við opnuðum brú yfir Jökulsá og Sólimasandi að þá vorum við að tala 400% aukningu á 10 árum, bara akkurat þar á sumardegi. Nú við þetta bætist hlutfall þungaumferðar sem hefur aukist mikið í kjölfar uppbyggingar á stórum atvinnuvegum sem krefjast mikilla þungaflutninga. Verkefnin blasa við og þau eru ærin. Eigum við, ef við ætlum að geta haldið í við þessa þróun og skapa gott samgönguumhverfi fyrir okkar þjóð. Þjóðvegakerfið á Íslandi líka stórt í hlutfalli við íbúa eða skattgreiðendur sem eiga þá að halda þessu kerfi uppi. Á Íslandi höfum við 44 kilometra hverja 1000 íbúa. Sambarileg tala 12 kilometrar í Danmörku og 4 í Þýskalandi. Þannig að við erum ekki mörg sem erum að halda uppi þessu stóra kerfi. Og auðvitað hefur umferðin líka aukist með ferðamannabylgjunni miklu sem eru þá, okkar gestir. Fjárfestingastig í samgönguinnviðum hefur jafnframt verið lágt undanfarin ár ef frá eru skilin árin með heimsfaraldri þar sem nokkur innspýting kom til sögunar. Árið 2023 var til dæmis fjárfesting í samgönguinnviðum 0,8% af landsframleiðslu en það gjarnan miðað við að fjárfestingin þurfa að vera 1,7% af landsframleiðslu eða jafnvel meira til að halda í við þá þróun sem þarf. Í lögum samvinnuverkefni eru tiltekin 6 verkefni. Unnið hefur verið að framgangi þeirra allra, en 2 voru lögð til hliðar eftir að markaðskönnun og viðskiptaáætlun hefði verið gerð. Þar sem ljóst þótti að við myndum ekki ná að uppfylla markmið laganna. Hér að ræða Öxi og Jarðgöng í Mýrdal, en ljóst þykir að ekki verði hægt að byggja þau verkefni án frekara eiginfjárframlags og umfram það sem gert ráð fyrir í lögunum. Auðvitað erum við ekki að segja að þessi geta byggja þessi verkefni með aðstoð veggjalda, en þau verða ekki á þeim forsendum sem sett var upp þá. Vegagerðin ákvað í upphafi þessara vegferðar að setja saman öflugt teymi úr hópi eigin sérfræðinga en einnig með fólki fyrir utan stofnunina. Þannig fengum við til liðs við okkur sérfræðinga í fjármálunum og fjármögnun frá Deloitte og við fengum innspýtingu í lögfræðihliðina frá lögmannsstofunni í landslögum. Í raun var þetta mikið þróunarstarf í byrjun. Allir markaðir eru sérstakir, sá íslenski líka, þó ekki væri nema fyrir smæð sína og bæði hvað varðar bara umfangið en líka við horfum á verktakamarkaðinn og þá aðilar sem standa til boða í fjármögnun. Flest verkefnin sem við höfum unnið með eru það lítil að erlendir aðilar hafa takmarkaðan áhuga á þeim nema þá í samstarfi við íslenska aðila. Sundabrautaverkefnið þar auðvitað undantekning og lítur að mörguleyti öðrum lögmálum en hin verkefnin hvað þetta varðar. En víkjum þá að lögum samvinnuverkefni. Þar tiltekið að Vegagerðin fái heimild til að semja við einkaaðila tilteknar framkvæmdir sem taldar eru upp í lögunum. Orðrétt segir að Vegagerðin heimilt að undangengnu útboði að gera samning við einkaaðila samvinnuverkefni samgönguframkvæmdir þær sem tilgreindar eru í lögunum. Í greinargerð með lögunum lögð sérstök áhersla á það að markmið frumvarpsins sé að fullnægja skilyrðum laga opinber fjármál
og þannig liggi fyrir skýr heimild Vegagerðarinnar til að semja að undangengnu útboði við einkaaðila samvinnu tilteknar samgönguframkvæmdir sem teljist brýnar. Í greinargerðinni einnig kveðið á það að Vegagerðin skuli hafa að leiðarljósi hagkvæmni og skilvirkni, enda fjallað að tilfærsla ábyrgðar kunna að vera kostnaðarsöm og því vert að leita leiða til að lækka kostnað eins og kostur Svo segir í athugasemdum með 1. grein að það á að vera mat Vegagerðarinnar hverju sinni með hvaða hætti verkefnin eru boðin út, en þó rétt að árétta að útboð skal ávallt taka mið af fjárveitingum í samgönguáætlun og undirbúningur þess skal miða því að ná sem mestri hagkvæmni fyrir samfélagið. Ekki þótti tilefni til að setja frekari ramma tilhögun útboð samkvæmt ákvæðinu í frumvarpi þessu, enda mikilvægt að ná fram sem mestri hagkvæmni og að Vegagerðin hafi frelsi til að haga útboði þannig að samkeppni náist sem flesta þætti verkefnana. Einnig kveðið á heimild Vegagerðarinnar til að stofna sérstakt félag eða fela sérstöku félagi í eigu ríkisins gjaldtöku af framkvæmdum sem eftir atvikum gæti einnig tekið að sér það hlutverk að annast einstaka þætti samvinnuverkefnisins. Það liggur því fyrir að markmiðin voru alveg skýr, skilvirkni og hagkvæmni og mikill sveigjanleiki í að ná þeim markmiðum fram. Í byrjun Vegagerðin eðlilega setti sér markmið í samræmi við þessi markmið sem komu fram í greinargerð laganna og í lögunum sjálfum og hafði það í huga við skipulagningu vinnunnar og setti niður verklag sem gerði ráð fyrir bæði samtali við markaðinn, áhættumati og gerð nákvæmrar viðskiptaáætlunar. Á grundvelli þeirra upplýsinga yrði síðan tekin ákvörðun fyrirkomulag útboða. Þegar til kastanna kom, reyndist það niðurstaðan að skilningur Vegagerðarinnar og ýmissa í okkar umhverfi á þessum heimildum var nokkuð ólíkur. Án þess að geta of í eyðurnar held ég að megi segja að hugmyndir manna snerust mikið svokölluð klassísk, kannski pínu gamaldags PPP verkefni, þar sem samið við félag sem tekur að sér alla þætti verksins og fjármögnunar á 20-30 ára samningstíma. Þetta fyrirkomulag var auðvitað eitt af því sem að skoða sjálfsög, af því við settum upp verklag þar sem við gerðum áhættumat og kostagreiningar. Fyrirkomulag þetta reynist þó alla jafna nokkuð dýrt og það hentar kannski síður í minni verkefnum sem eru nú gjarnan þau sem við erum að fást við þó þessu stóra okkar mælikvarða. Okkar verkefni var sem sagt einfaldlega taka veggjald fyrir tilteknum hlutfalli eða algjörlega af þessum framkvæmdum og geta byggtu þannig að vegfarandinn borgaði sem allra lægst veggjald. Hvernig getum við byggt þetta mannvirki, komið því til framkvæmda og komið því í notkun þannig að vegfarandinn borgi sem allra minnst. Það var okkar verkefni. Þetta fyrirkomulag sem ég hef allavega stuðað svolítið á að menn héldu að við værum að fara í og hefðum kannski farið í ef okkur hefði sýnst það hagkvæmt. Það alla jafna nokkuð dýrt og það hentar illa í minni verkefnum hefur komið í ljós. En það hefur þann kost að það lyftir mikilli áhætta ríkinu og flytur yfir á samningsaðilann og það kannski bara lógískt að það sé þar leiðandi nokkuð dýrt. Því auðvitað það dýrt að taka á sig áhættu. Annað atriði sem ekki var ávarpað í lögunum en hefur verið mikið í umræðinu hvernig skuldbindingar verkefnanna eiga að koma fram eða munu koma fram í skuldum ríkisins. Þau 2 verkefni sem hafa verið kláruð og eru komið til framkvæmda hafa vissulega gefið dýrmætan vettvang til þess að láta reyna á þessi ferli. Hvort sem það heitir klassískt PPP, útfærsla PPP, danska leiðin eða eitthvað annað. Við höfum lært mikið en ég vil líka fullyrða að viðsemjendur okkar hafa lært mikið. Þeir voru líka að taka sín fyrstu skref í nýju útboðsformi og áhættuskiptingu í samningsverkum. Stjórnsýslan hefur líka þurft að takast á við nýja ferla
sem lágu ekki fyrir í byrjun og þurfti stundum að spinna upp nánast dag frá degi. Af öllu þessu má og þarf að læra vegna þeirrar vegferðar sem framundan er. Þar sem að við sem komum að þessu vildum nú gjarnan geta nota nýjustu þekkingu, þá reyndum við að átta okkur á því hvernig nágrannaríkin hafa nálgast hugmyndafræðina samvinnuverkefni. Við lögðum því í þá vegferð að kynna okkur þróun mála í Danmörku, Færeyjum og Noregi og það voru í raun hæg heimatökin því að við eigum í nánu samstarfi við okkar systurstofnanir á Norðurlöndunum og okkur var þar tekið opnum örmum. Einnig gátum við nýtt tengsl okkar við okkar samstarfsfélaga í því teymi sem myndað hefði verið og til að mynda gátum við nýtt okkur erlenda ráðgjafa sem að starfa undir hatti Deloitte. Eftir slíka skoðun er það mat vegagerðarinnar að rétt sé að horfa til reynslu og fyrirkomulags sem hefur fest sig í sessi í Danmörku við fjármögnun einstakra samgöngumannvirkja og þeir kalla það Danish State Guarantee Model for Infrastructure Investment. Í stuttu máli þá byggir þetta fyrirkomulag á innviðafélagi, svo hefur nú verið mikið í umræðunni, sem að metur ískalt hvernig gerum við þetta best og ódýrast og hver er bestur í hverju. Það er mat okkar að þessi leið henti vel, hún er í rauninni fundin upp af því að menn ströggluðu með því klassiska PPP-módel af því það var mjög dýrt og menn voru að leita leiða til þess að nýta innkaupamátt ríkisins á móti krafti einkaaðilana til þess að fá hagkvæmustu lausnina fyrir kaupandan sem þá ríkið og almenningur. En það er okkar mat að þessi leið henti vel á íslenska markanum, leiðin er hagkvæm, hún gefur forsendur til að halda upp í samkeppni milli aðila sem eru bærir til þess að keppa hver við annan. Það geta verið verktakar, það eru þá að keppa við verktaka og það geta verið fjármögnunaraðilar sem eru þá að keppa við aðra fjármögnunaraðila. Og það er sveigjanleiki í þessu fyrirkomulagi sem er nauðsynlegur þegar við erum að eiga við mjög fjölbreytt verkefni. Að ákveðnum skilyrðum uppfylltum er einnig möguleiki á því að réttu verkefnin geti staðið fyrir utan ríkisreikning og því hægt að uppfylla það skilyrði líka allavega í einhverjum tilfellum. Vegagerðin myndi gjarnan vilja reka slíkt innviðafélag fyrir íslenska ríkið, enda erum við með félagi spöl í okkar eignasafni. Slíkt fyrirkomulag myndi á okkar mati verða bæði skilvirkt og hagkvæmt. Hvað varðar samgönguinnviði? Ég hef í þessu stutta spjalli tæft aðeins á þeim þáttum sem við höfum rekið okkur á í þessu ferli, en í dag munum við fara miklu nánar ofan í þessi atriði í þeim fyrirlestrum sem koma hér á eftir. Það verður farið yfir lagaumhverfið og útboðsferlið og það verður farið yfir þau verkefni sem hafa verið unnin sem samvinnuverkefni og Sundabrautaverkefni sem á fljúgandi ferð þess dagana. Og við munum ræða niðurstöður á skoðun af því hvernig nágrannalöndin hafa staðið þessum verkefnum og hverjar áskoranirnar hafa verið. Síðast en ekki síst munum við sýna á spilin hvernig við teljum að best sé að halda áfram miðað við okkar reynslu. Pétur Matthíasson mun stýra þessu stefnumóti okkar sem við köllum hér og tekur við hér á eftir. Kæru gestir, ég vona að þessi dagskrá verði áhugaverð og að samræðurnar í kaffinu verði lærdómsríkar og að dagurum verði ánægilegur. Og nú segi ég þetta stefnumót sett. Já, komið í sæl, ég ætla að reyna að stýra þessu, þetta nú frekar einfalt form á þessu hjá okkur. Innviðaráðherra, samgönguráðherra, hann ætlar að byrja því að afvorpa okkur. Gjörðu svo vel, Eyjólfur Ármannsson. Kæru fundagestir, það er ánægilegt að standa hér í dag og ávarpa málþing samvinnuverkefni. Samvinnuverkefni eða Public-Private Partnership, PPP, gegna sífellt stærra hlutverki á heimsvísu til að byggja upp öflugt, sjálfbært og nútímalegt samfélag. Samvinnuverkefni samgönguframkvæmdir eru mér hugleikin. Þar sem ég tel að samvinnuverkefni sé eitt af þeim mikilvægu verkfærum sem íslenskt samfélag getur notað til að byggja upp samgöngukerfi landsins og skapa þannig öflugt samfélag. Við stöndum frammi fyrir áskorunum sem krefjast nýrra lausna á sviði
innviða uppbyggingar og til þess að mæta þessum áskorunum þarf frumkvæði, sveigjanleika og nýja fjárfestinga möguleika. Í sífellt flóknari heimi þarf einnig að takast á við loftslagsbreytingar, fólksfjölgun og tæknibreytingar. Allt þetta kallar á hraða og skýra stefnumótun. Samvinnuverkefni snúast samstarf hins opinbera og einkaaðila. Það snýst að hið opinbera og einkaaðilar sameini krafta sína. Hið opinbera mótar framtíðarsýnina, setur reglur og tryggir jöfn tækifæri. Með því að virkja krafta atvinnulífs, nýta þekkingu, reynslu og fá fjármagn frá einkaaðilum hægt að ná miklum meiri árangri í samgönguframkvæmdum og koma á skriði á framkvæmdir á Íslandi með hagkvæmari hætti. Það kemur fram í stefnu ríkisstjórnarinnar að lögð áhersla á að auka fjárfestingu í samgöngum og hefja kraftmiklar framkvæmdir land allt, eins og þar segir. Ég til mikils að vinna að hið opinbera og einkaaðilar vinni sameiginlega að því að efla samgöngur og innviði á Íslandi. Samgöngur eru lífað íslensks samfélags og innviðir verða að mæta þörfum almennings og atvinnulífs. Það framtíðarsýn mín að Ísland verði í fremstu röð með traustar og öruggar samgöngur. Góð samvinnuverkefni byggja á trausti, gagnsæi og sameiginlegri ábyrgð. Markmið samvinnuverkefna að skapa samfélagsleg verðmæti og bæta lífsgæði fólks. Við eigum til góð dæmi samvinnuverkefni og viljum byggja á þeim grunni sem við höfum til að standa vel að framtíðarverkefnum, eins og hér kom fram áðan. Við þekkjum öll hvernig Hvalfjarðargöng voru byggð, en það var fyrsta stórverkefni sinna tegundar hér á landi sem byggði á samvinnuverkefna líkani. Hvalfjarðargöngin gegna lykilhlutverki í því að tengja höfuðborgarsvæðið við Vesturland og voru liður í að efla uppbyggingu Vesturlands. Síðan þá hafa 2 verkefni verið unnin í anda samvinnuverkefnisins, en það bygging Ölfusárbrúar og hringvegurinn Hornafjörð. Gert ráð fyrir að Hornafjarðarbrú verði opnuð í lok þessa árs og stefnt að því að framkvæmdir hefjist við Ölfusárbrú á næstu dögum, þegar höft verða sprengt við Árbakkann vestanmegin. Það liggur fyrir að Sundabraut verður unnin sem samvinnuverkefni, en hún ein af stærstu og mikilvægastu samgönguframkvæmdum höfuðborgarsvæðisins og mun bæta umferðarflæði og létta álagi á aðra leiðir. Og maður benda á að það talið að þetta sé þjóðhagslega hagkvæmasta framkvæmd Íslandssögunnar, muni spara yfir 30 ára tímabil 200 til 300 milljarða króna. Það ekki lítið. Framkvæmdin verður eins og viðamesta sem hér hefur verið farið í og kostnaður við framkvæmdana mun fara yfir 100 milljarða króna. Með því að framkvæma verkefni sem samvinnuverkefni mun verkefnið fara fyrir af stað þar sem ríkið mun ekki eitt bera fjárhagslegu áhættuna af verkinu og rekstur og viðhald Sundabrautar verður tryggt til langs tíma. Það kom hér fram hjá vegamálastjóra áðan, hún minntist á Danmörk, en við höfum líka verið að horfa til Noregs eins og Nye Veier. Það fyrirtæki sem hefur verið tekið út frá Statens vegvesen og gert hlutina hagkvæmar en ríkið. Við getum líka horft til Færeyjar, varði gangnagerð þeirra og ég hlusta á fyrirlestur þar gangnagerðina þar. En það til ólík samfélög. Við getum tekið dæmi Færeyjar innan við 1,5% stærð Íslands. Og Noregur, þetta nú eitt ríkasta samfélag heims, þeir eru 15 sinnum stærri við, fjölmennari, en landið 3 sinnum stærra. Það eru 1284 göng. Við erum með 12 jarðgöng. Vissulega höfum við orðið eftir á og það ákveðið rannsóknarefni, hvernig stendur á því að við höfum ekki staðið eitthvað nægilega vel. En áskorun okkar eru ákveðnar. Við erum 400.000 manns í 103.000 ferkilometra landi, bara á Hvítá-Hvításvæðinu, frá Hvítá við Selfossi og Hvítá í Borgarfirði, það búið 82% af þjóðinni. 8% af þjóðinni búið á Akureyrarsvæðinu. Það búið 90% landsmanna búa á Hvítá-Hvításvæðinu og Eyjafjarðarsvæðinu. 10% búa á hinum stöðunum. Þannig að við erum að tala miklar áskorunni í vegauppbyggingu þar þegar kemur á veggjöldum. Og traffíkinn til dæmis í Færeyjum með göngunum þar, sem var á fyrirsti, þar voru minnstu göngin með minnstu traffíkina, það voru 3.000 bílar á dag fyrir ekki. Þessi umferð höfum ekki á vegum út á landi eða jarðgöngum út á landi. Að þetta lang stærsta áskorun þegar við horfum til samvinnuverkefna út á landi, það sem fyrir utan Hvítá-Hvításvæðisins og á Eyjafjarðarsvæðinu. Kæru fundagestir,
Samvinnuverkefni eru ekki einkamál hins opinbera, heldur sameiginlegt verkefni okkar allra og með góðri samvinnu getum við náð lengra. Til hagsbóta fyrir landsmenn og komandi kynslóðir. Það þarf hugrekki og skýra framtíðarsýn til að vinna að samvinnuverkefni sem unnið þvert á kerfi og hefðir. Markmið samvinnuverkefnisins þarf að vera skýrt og það þarf að vera ljóst að samvinnan eigi að þjóna almannahagsmunum. Ég hlakka til áframhaldandi samtals samvinnuverkefni og þess að sjá fleiri spennandi samgönguverkefni verða að veruleika á næstu árum. Takk fyrir. Takk fyrir það, Eyjólfur. Þá vendum við okkur bara beint í þyngri efnin á þessu stefnumóti og það hann Jóhannes Bjarni Björnsson sem hjá landslögum, hæstaréttarlögmaður sem ætlar að ríða vaðið og fjalla hér lagaumhverfi og útboðsferli. Gjörðu svo vel. Innviðaráðherra, fundarstjóri, það eru gestir. Nú, ég þakka fyrir þetta tækifæri til þess að fá að taka þátt í þessu samtali. Landslög voru á sínum tíma ráðin sem ráðgjafar fyrir þessi verkefni til undirbúnings og síðan útfærslu, bæði þá skjalagerð og samningaviðræður og mér var falið það hlutverk að leiða þá vinnu sem bara hefur í alla stað myndi ég segja verið ánægileg í samstarfi við Vegagerðina og svo Deloitte og ég tel sjálfur að þar hafi verið unnin mjög gott starf. Það sem ég ætlaði svona aðeins að fara yfir hérna var þetta lagaumhverfi útboðsferli og það kannski svona þær áskoranir sem við höfum rekist á í lagaumhverfinu og þá útboðsferlinu kannski og þá auðvitað sem liði því að við vinnum okkur áfram og lærum af því sem þegar hefur verið gert og reynum að gera þá betur næst eins og áallt á að gera. Nú, við erum að tala lögin samvinnuverkefni og eins og þar hefur komið fram og kemur fram þá hugtaki samvinnuverkefni notuð sem íslensk þýðing á þessu enska hugtaki Public-Private Partnership og lögin kveða á heimild til þess að ráðast í einhver 6 tiltekin og afmörkuð verkefni. Nú lögin sem slík, ég ætla bara að nefna að þau urðu nú ekki til úr engu, það var búið að vinna 2 bara ágætar skýrslur til undirbúningssetningu lagana eða til undirbúnings því að þessa leið væri farnar. Ég ætla að nefna skýrslu báðar innanríkisráðuneytisins sem að þá hét svo fjármögnun stærri samgönguverkefna frá 2015 og svo 2019 var unnin skýrsla vegaframkvæmdir leiðir til fjármögnunar. Sú skýrsla var að hluta til til grundvallar við útlistun eða framsetningu á lögunum samvinnuverkefni. Í þeirri skýrslu og svo í sjálfum lögunum kemur fram að 2 af þessum 6 verkefnum sem tilgreind eru og falla undir lögin, þau henta sem PPP-verkefni og þá held ég og ég ætla þá bara að leyfa mér að nota sama orð og forstjóri Vegagerðarinnar, þetta svona klassísk PPP-verkefni. Hin 4 voru meira valin út frá öryggis- og byggðasjónarmiðum og til þess að tryggja þá öryggi og greiðar samgöngur á því svæði sem að þær eru og höfðu þá þann eiginleika sem var lagt upp með að það væri alltaf fyrir hendi valkvæð leið fyrir þá notendur vegana þannig að þeir þyrftu ekki að velja að greiða veggjald þegar færu yfir einhvern kafla. Ég ætla aðeins bara ég að nefna þetta bara þetta kemur aðeins inn á þetta svona eitt af því sem við rekist á og ég ætla að fjalla aðeins hérna það er svona hugmyndafræðilegur ágreiningur það hvort að samvinnuverkefni eigi alltaf að falla utan getur bara verið svona klassíst með allt eða ekki, hvort það séu rýmri færi samkvæmt lögunum samvinnuverkefni til þess að fara í þessi verkefni. Nú, hugtakið samvinnuverkefni skilgreint í lögunum og það að finna í 2. grein og það kveðið á það
að eins og var nú lesið upp hérna áðan en ég ætla að segja að þó það hugtakið sé skilgreint þarna og það er ljóst að það er verið að nota hérna hugtakið samvinnuverkefnum þessi PPP-verkefni, þá er það samt þannig að svona, það er ekki til einhvað eitt algild, einhver skilgreining á samvinnuverkefnum eða PP-verkefnum, þannig séð. Þetta hugtak PPP er notað alls konar myndir og alls konar samstarf á milli opinberra aðila og einkaaðila við ýmis önnur verkefni heldur en til dæmis bara samgönguinnviði. En það eru hins vegar til staðlar og skilgreiningar í reikningsstöðlum og svo hjá skýrslum og leiðbeiningum Eurostat það hvaða skilyrði svona PPP-verkefni eða samvinnuverkefni þurfi að uppfylla til þess að það geti verið utan við efnahag ríkisins. En það er hins vegar ekki, skilyrði í stöðlum ekki skilgreiningar á samgönguverkefnum eða samvinnuverkefnum eða PPP-verkefnum. Nú, skilgreiningin eins og hún í lögunum á þessum samvinnuverkefnum, hún myndi ég segja, nokkuð opin og viðtæk. Það er að segja það segir þarna verkefni þar sem einkaaðili annast fjármögnun, opinberra framkvæmda í heild eða hluta eða tekur með öðrum hætti áhættu af gerð eða rekstri þess eftir atvikum með heimild til gjaldtöku fyrir notkun mannvirkis á rekstra tíma. Síðan segir að samvinnuverkefni fela að jafnaði í sér samvinnu eftirtalið, fjármögnun, áætlanagerð, hönnun, uppbyggingu mannvirkis, viðhald, rekstur og annað sem nauðsynlegt til að ljúka með í framkvæmd og reka mannvirki í tiltekinn tíma. Þetta þegar ég lest þetta frekar opin skilgreining en ekki lokuð. Markmiðið, ég ætla að ég fer nánar í þessa skilgreiningu og hvernig við metum það hvað felist í henni, ætla ég að bara nefna markmiðið en forstjóri Vegagerðarinnar var búinn að nefna það. Markmiðið með lögunum var það að veita Vegagerðinni heimild til að gera samninga á grundvelli laga opinber fjármál eins og bara sérstaklega tiltekið í greinargerð með lögunum. Og sú heimild, hún í rauninni vísar til þess að það verið að ræða brýna framkvæmdir sem að annarkvort vegna öryggissjónarmiða eða aðgengis- og byggðasjónarmiða talið æskilegt að flýta þrátt fyrir að það sé ekki fyrir hendi fjárheimildir á þeim tíma. Þannig að þetta lögin ganga út á að veita heimild til að gera samninga samvinnuverkefni á grundvelli þá laga opinber fjármál. Nú þá það svona spurningin hver þessi heimild, hvað þá verkefni Vegagerðarinnar þegar hún að ráðast í þessi samvinnuverkefni. Og það var nú svona eitt af þessum verkefnum sem við hjá landslögum fengum sem var nú að túlka lögin og afmarka, greina hvað verkefni væri. Nú, til þess að gera það, þá það nú meginregla í lögfræði að það horft til skýringar í greinargerð með lögum, því að greinargerð með lögum þeim falið það hlutverk að útskýra nánar hvað á að felast í þeim texta sem að lögin sjálf hafa og gera þá nánari grein fyrir því hvað átt sér við með þeim texta sem þar var skrifaður. Nú, þessi texti sem hérna uppi, þetta nú texti sem ég tók eftir að forstjórinn fór nú reyna yfir í sinni ræðu, en það hins vegar stendur bara skýrum stöfum í greinargerðinni að það eigi að vera mat Vegagerðarinnar hverju sinni, hvaða þættir verður boðnir út og slík ákvörðun skal ávallt tekin í samræmi við fjárveitingar í samgönguáætlun og með hagkvæmni sjónarmið að leiðarljósi. Og það stendur líka í greinargerðinni og sér að heimild til að semja við einkaaðila fjármögnun framkvæmdana, byggingu,
mannvirkjana og veghald. Og svo fela má einkaaðilum hvort sem alla þessa þætti eða einungis hluta þeirra. Og þá ég einnig sérstaklega tekið fram í lögunum að það hafi ekki verið talin ástæða til þess að setja þröngan ramma heimildir Vegagerðarinnar þegar það kæmi útboð. Og það sagt að það sé mikilvægt, eins og forstjórinn sagði hérna áðan, til þess að ná fram sem mestra hagkvæmni að Vegagerðin hafi frelsi til að haga útboðum þannig að samkeppni náist sem flesta þætti verkefnisins. Þannig að það var niðurstaða eftir að hafa farið yfir þessu lög og svo greinagerðina að það væri verkefni Vegagerðarinnar að greina hvert samvinnuverkefni fyrir sig, greina þá þætti sem að það stendur saman af og tilgreindir eru í lögunum og þá leggja mat á það hverjir ættu að fara í útboð vegna þess að sú leið væri hagkvæmari heldur en önnur. Og það var farið að stað með þessi sjónarmið að leiðarljósi í þá vinnu og þá fyrsta verkefni sem var farið í sem var þá útboð vegna hringvegar Hornafjarðarfljót. En það var einnig farið í víðtæka vinnu og gagnaöflun meðal annars erlendins eins og búið að fara yfir. Og við hjá landslögum við gerðum meðal annars samning við norsku lögmannsstofuna Grette sem að hafði séð útboðið og haldið utan lögfræðina fyrir norsku Vegagerðina eða hérna Nýju Vægir í þessu stóra verkefni Sontra Connection sem var verkefni. Við áttum með þeim ítarlega fundi, við fengum öll gögn sem voru vegna þessa útboðs, alla samninga og fengum að njóta þeirra reynslu af þessum verkefnum sem þarna höfðu farið fram, þar sem að þeir voru í rauninni afar gjafmildir á það að gefa okkur innsýn í það hvað hefði gengið vel og hvað hefði gengið illa og hvernig væri best að takast á við þessi verkefni. Með þennan svona undirbúning og lærdóm í farteskinu þá var farið í markaðskönnun fyrir Hornafjarðarfljót og markaðskönnunin var auglýst á Evrópska efnahagssvæðinu og tók til þess og sko varðar þá það að það auglýst eftir aðilum sem hefðu áhuga á því að taka sér þetta verkefni og auglýst eftir því að eiga við þá svo kallað markaðssamtal og það markaðssamtalið þá undirbúningur undir mögulegt útboð en þá ekki útboðsferli byrjað. Við áttum samtal og við innlend og erlendra aðila, alveg hátt í 20 aðila ef maður rétt og áttum ítarleg samtöl við marga þeirra. Niðurstaðan af því samtali og það samtal gengur þá alltaf út á það að spurja markaðinn, þá sem út á markaðnum. Við erum að velta fyrir okkur einhver atriði, segjum til dæmis eins og með Hornafjarðarfljótið. Hornafjarðarfljótið var hönnuð framkvæmd. Við erum að velta fyrir okkur hvort að það getur verið, þið sjáum einhverju leiði því að það sé skynsamlegt eða fjárhagslega hagkvæmur í því, einhver hagkvæmni í því að það boðin út rekstur á þessum kafla með framkvæmdunum og þá til einhvers tíma. Og þá fáum við tilbaka viðþorf og þá mögulega lausnir markaðarins á því hvort hann hafi einhverja lausnir, hvort hann geti boðið einhvað sem vert að sækjast á eftir í útboði. Eftir að við fórum í gegnum allir þessi helstu atriði og ég ætla ekki að rekja þau öll að þá var niðurstaðan sú að það væri hagkvæmt að leita eftir tilboðum í fjármögnun og byggingu. Kom ekki ljós nein hagkvæmni því að leita eftir rekstri eða viðhaldi til lengri tíma og auðvitað hafði þar áhrif að við erum að tala um einhvern 19 kilometra bút af þjóðveginum 450 kilometra frá Reykjavík og annað þannig að það svona erfitt að sjá fyrir sér. Það geti verið hagkvæmt fyrir einhvern að vera einungis með rekstur og viðhald á slíkum bút á þessum stað. En það var það niðurstaðan og en það var líka annað sem þarf svo að taka afstöðu til og í lögin samvinnuverkun svarar ekki. Það í rauninni með hvaða hætti á að haga útboði. Af því að í lögin samvinnuverkun setja rammi það hvaða útboð eða hvaða tegund útboð á að fara í þegar það farið í slíkt verkefni. Við völdum að fara í samkeppnisútboð
á grundvelli 37. grein laga opinber innkaup, vorum þar svolítið að fylgja Norðmönnunum líka því þeir höfðu farið þá leið en töldum líka nauðsynlegt að þetta yrði samkeppnisuppboð vegna þess að við vorum að bjóða það út, væntanlega í fyrsta skipti, fjármögnun bæði til skamstíma og lengri tíma var hugsunin í svona samvinnuverkefni eða í svona vegaframkvæmd eða samgönguverkefni sem ekki hafði verið gert áður og því var talið nauðsynlegt að geta átt samtal við bjóðendur mögulegar útfærslur á fjármögnunni því að við í sjálfsög nálguðust ekki verkefni þannig að við kynnum lausnirnar fyrirfram á því hvernig væri best að haga fjármögnunni verkefni til dæmis. Heldur var bara sett fram að við óskum eftir tilboð í þessa fjármögnun og síðan hún útfærð í samningaviðræðum að milli aðila. Þetta held ég hafi gefist ágætlega þessar viðræður og ég held að þetta form á útboði hafi gefið góða raun og það þetta, tek það hérna upp svona hverju þessi helstu liðir í það, þannig að ég þurfa ætla að fara yfir það. En eitt annað sem að þarf líka að taka afstöðu til þegar það farið í svona útboð, það hverjar eiga að vera lágmarkskröfurnar í viðkomandi útboði. Það ákvörðun sem þú tekur strax í byrjun þegar þú ferð af stað með útboðið. Og lágmarkskröfurnar það rauninni yfirlýsing verkkaupanda það, hvað ætlar hann að kaupa að lágmarki þegar að útboðinu lokið. Hvað verður varan sem hann að fara að kaupa og getur ekki fallið frá að kaupa. Síðan getur óskað eftir að það séu fleiri atriði inn í útboðinu og þau séu þá háð samningaviðræðum en þau geta dottið út í samningaviðræðum. Í Hornafirði þá var lágmarkskrafan sett fram þannig að það væri lágmark að viðkomandi annaðist byggingu á viðkomandi samgöngumannvirkjum sem var vegur og 5 brýr og annaðist fjármögnun á framkvæmda tímanum. Það var hins vegar líka óskað eftir tilboðum í fjármögnun til lengri tíma, allt til 30 ára. En það var síðan ekki hluti af lágmarksskilyrðum þannig að við gátum átt samtöl það. Samningaviðræðurnar og kannski segja það líka að í þessum markaðssamtölum og í samtölum okkar sem við áttum við þá sem höfðu lýst áhuga á því að taka þátt í þessu verkefni, þá höfðum við hvatt aðila til þess að mynda hópa eða stofna til samstarfs. Þannig að verktaki, einhver sem hefði sérþekkingu á byggingu og slíkum framkvæmdum, hann myndi leita eftir því að komast í samstarf við aðalega sem hefði þá til dæmis sérþekkingu á fjármögnun. Þannig að saman gætu þeir myndað einhvers konar bjóðendarhóp sem að byggi yfir þá bæði sérþekkingu og getu til að byggja og sérþekkingu og getu til þess að fjármagna. Það skiluðu 3 mismunandi aðilar inn tilboðum í þessu útboði og þar voru 2 af þeim sem voru slíkir hópar. Það sem voru samsettir úr bæði verktökum og sérfræðingum í fjármögnun og svo var einn aðili sem var þá bara verktaki sem taldi sig ekki þurfa að vera með sérfræðinga í fjármögnun með sér sem í sjálfsögðu alltaf bara mat hvers og eins. Þessar viðræður held ég hafi tekist mjög vel. Þeim var skipt síðan upp í annars vegar viðræður tæknilega hluta og hins vegar viðræður fjárhagshlutann. Þannig að það voru þá bara fundir tæknilega útfærslur og svo fundir fjárhagslegar útfærslur. Þessar viðræður skiluðu að mínu mati góðum árangri fyrir verkið, bæði þó að það sé svona kannski óunnilegt í þessu tilviki því að það lá fyrir fullana verk að þá skiluðu samt viðræður framkvæmd verksins árangri, ekki bara í því að finna leiðir til þess að auka hagkvæmni í verkinu, til dæmis að finna styttri og nýjar leiðir í aðkomu að námum eða nýjar námur, heldur líka bara í leiðréttingu á villum, misskilningi og bættum skilningi á milli vegagerðarinnar þessu tilviki og viðkomandi verktaka.
sem að skila sér svo áfram í því þegar að farið að framkvæma verkið í betri framkvæmd verksins erum við alveg samfærður Svo áttum við líka mjög áhugaverðar umræður fjármögnunarhlutann en það sá hluti sem að Lovísa ætlar að fjalla sérstaklega og ég ætla láta henni eftir að fjalla það en þar voru við að ræða einhvers lík verkefni sem ekki höfðu verið framkvæmt áður og því voru þetta mjög áhugaverðar umræður. Nú varðandi bara þetta ferli þá enda þetta þannig að það var óskað eftir bindandi tilboðum frá þessum 3 aðilum á grundvelli viðræðna eins og við töldum þær höfðu skilað sér í bæði framkvæmdina, fjármögnun á framkvæmdatíma og fjármögnun til lengri tíma. En niðurstaðan var síðan svo að langtíma fjármögnun reyndist ekki hagstæð með við þetta mat þannig að öllum tilboðum var þau upp á staðið hafnað og farið í nýtt útboð þar sem var bara framkvæmdin og fjármögnun á framkvæmdatíma boðin út og þá var raun bara farið í hefðbundið einfalt útboð, ekki samkeppnisútboð og málið klárað þannig. Nú næst fórum við í Ölfusárbrúna og það var í sjálfu sér sami undirbúningur fyrir það, markaðskönnun og síðan afmörkun á því hvaða þættir í útboðinu menn teldu að væru hagkvæmt að fara með í útboð. Og það út frá því sem að metið sem verkefni Vegagerðarinnar að leggja mat á hagkvæmni einstaka þáttara og það var talið hagkvæmt að fara þar með þar að benda á það að Ölfusárbrú var eða þetta ekki bara Ölfusárbrú, þetta náttúrulega færsla á hringvegi 1 austur fyrir Selfoss og miklu meira en Ölfusárbrú og líka brúin. Það lá fyrir forhönnun, þannig að þetta var bara fullnaðarhönnun, bygging og svo fjármögnun á framkvæmdatíma. Og það var farið á stað með þessa liði í útboð og það var aftur valið að fara í samkeppnisútboð. Nú, þegar að útboðið var farið af stað, þá komu upp efasemdir, getum við sagt, efasemdir að hálfu fjármálaráðuneytisins að það væru fyrir hendi fullnægjandi heimildir til þess að Vegagerðin stofnaði til skuldbindinga á grundvelli þessa útboðs. Það voru uppi efasemdir það að lögin samvinnuverkefni veittu Vegagerðinni fullnægjandi heimild til þess að fara í útboð byggingu vegar og brúar Ölfusá og niðurstaðan það sem að fjármálaráðuneyti var með aðra túlkun og þrengri getum við sagt á heimildum Vegagerðarinnar. Og horfði meira á þetta ef við notum aftur orðið klassískt PPP, þetta að vera einhvers konar klassískt PPP til þess að falla undir samvinnuverkefni. Nú, ég myndi orðaði bara kannski þannig að til þess að hafa bæði belti og axlabönd og tryggja að engin vafi væri á heimildir til að samningsgerðar á grundvelli þessu útboðs, þá lagði fjármálaráðuneytið fram sérstakt heimildar ákvæði í fjárlögum til þess að heimila samningsgerð byggingu, bara þetta samvinnuverkefni. Það má svo segja að þegar að heimildar ákvæði, þetta nýja fjárlaga ákvæði hafi birst í fjárlögum, þá hafi það dregið fram mismunandi sýn aðila á því hvernig ætti að túlka lögin samvinnuverkefni og hvað fælist og hversu víðtækar heimildir Vegagerðin hefði til þess að skilgreina og bjóða út einstaka þætti í svona samvinnuverkefni. Og ég veit að það er enginn sem getur lesið þetta, en það er ekki ætlast til þess heldur. En ég ætla bara að veit að það var ekki einhvað lítið og einfalt heimildarákvæði sem var sett þetta, heldur var þetta langur texti þar sem að birtist alls konar hlutir, aðrir heldur en heimildin til að ráðast í samningin. Hlutir sem eins og segi draga fram ákveðna óvissu, ákveðin
mismunandi skilning á milli aðila sem að ég þá að nota þetta samtal hér til að benda á, en það held ég að það þurfi þá að taka á því í framhaldinu. Það sem að ætla kannski byrja á að nefna að í þessu fjárlaga ákvæði kom fram lagatúlkun af hálfu fjármálaráðuneytisins sem segir bara til að verkefni geti talið samvinnuverkefni samkvæmt skilyrðum laga þarf einkaaðili að annast fjármögnun opinbers mannvirkis í heild eða hluta eða taka með öðrum hætti áhættu af gerð og rekstur þess eftir atvikum með heimild til gjaldtöku eftir notkun mannvirkis og rekstrartíma. Þetta er bara tekið beint upp úr lögunum. Síðan segir miðað við núverandi stöðu uppfyllir verkefnir með Ölfusárbrú ekki skilyrði lagana. Þó framkvæmdin verða þeim sökum ekki unnin á grundvelli laga samvinnuverkefni til að byrja með eða miðað við að gjaldtaka fyrir akstur brúna standi undir kostnaði við fjármögnun framkvæmd og rekstur. Þannig að þó það ætti að bjóða út fjármögnun á byggingatíma, hönnun og byggingu, þá var það ekki talið falla undir þessa skýringu á samvinnuverkefnum í lögunum eins og fjármálaráðuneytið skildi það. Og ég held að maður skilur þetta er bara einhver svona spurning það hvort þetta þurfi að vera einhver svona klassíst með öllu inn í eða ekki. Og ég ætla ekki að segja annað en að það er mikilvægt að taka á þessu og skýra því að það er komin einhver mismunandi skilningur á milli aðila inntakið og heimildirnar til þess að ráðast í þessa verkefni. Og það er þá mikilvægt að áður en ráðast í næsta verkefni að aðilar séu sammála það hvaða heimildir vegagerðin hefur til þess að leggja mat á hagkvæmni einstakra þátta í framkvæmdinni og bjóða þá þætti út en aðra ekki. En fjármálaráðuneytið voru komið með sína heimild eins og þarna kemur fram eftir að útboðsferli var byrjað og það er svona ákveðin vandi fólkin í því að eftir útboðsferli er hafið að ætla að setja því einhver skilyrði eða skorður og það er kannski vantaði þar betra samtal við þá sem héldu utanum útboði finnst mér og þekktu útboðsreglunar hvað væri hægt að setja í einhver skilyrði eftir útboðið fara af stað en það kom meðal annars fram að fyrirkomulega útboðsættar með þeim hætti að framkvæmdaraðili verði ætlað að skila inn tvenns konar tilboðum, það með fjármögnun, framkvæmdatíma og án fjármögnunar. Þegar tilboð liggur fyrir verður tekin ákvörðun það hvort að framkvæmdaraðili beri ábyrgð á fjármögnun eða hvort hagfelldar sé fyrir ríkið að annast fjármögnuna á framkvæmdinni að hluta að öllu, en í því tilfæki er því viðeigandi heimild aflað í fjárlögum. Það var búið að auglýsa útboð á grundvelli sem samkeppnisútboð, þar sem að lágmarksskilyrði voru hönnun bygging en ekki fjármögnun. Það var ekki lágmarksskilyrði fjármögnun í þessu tilviki. Þannig það var hægt að fella út fjármögnun ef samningaviðræður myndu leiða það í ljós að það væri ekki hagkvæmt að óska eftir tilboðum í fjármögnun. Þannig að fyrirkomulagið á útboðinu hélt því áfram og í rauninni má segja ég gerir ráð fyrir að fjármálaráðuneytið hafi með einhverjum hætti verið að reyna að vísa til þess að fyrirkomulagið í útboðinu bauð upp á það að fella fjármögnuna út á seinni stigum eða í samningaviðræðum og óska einungis eftir tilboðum í hönnun og byggingu. Það er í mínum huga er kannski meira ábending það að þessir aðilar þurfa að eiga betra samstarf, betra samtal samvinnuverkefni sem við eigum hér í dag til þess að það verði ekki einhver skörun í því sem að tveir mismunandi aðilar sem að koma að þessum verkefnum setja fram framkvæmd verkefnisins og
Og þá sérstaklega þegar menn eru farnir að setja inn skilyrði sem eiga að hafa áhrif á fyrirkomulega útboð sem er bara ekki hægt. Þú getur ekki breytt útboði eftir að farið á stað eða sett þeim ný skilyrði. En fjármálaráðuneytið var einnig með frekari skilyrði og einhverju leyti skilum var það. Þannig var verið að það var sett inn skilyrði að áður en að leggja þarf endalegt mat á fjárhagslegt sjálfbærni verkefnisins sem staðfest af fjármálaráðuneytinu þegar endalega forsendur liggja fyrir með lögbundin aðkomi og fengir umsögn ríkisábyrgðasjóð, samanber lög ríkisábyrgðasjóð, röðum opinber fjármál og teknu tillit til sérstöðu verkefni sem felst í því að ekki ábyrgðaþega innan A-hluta fjárlaga að ræða. Þetta allt gott að blessa og þetta kemur raunir úr lögunum opinber fjármál þar sem það þarf að leggja mat á sjálfbærni verkefnis og allt það. En þetta ekki hægt að setja eða leggja mat eftir að útboði hafið. Það ekki hægt að hafna útboði á grundvelli þess að kemur eitthvað neikvætt út úr þessu mati þegar þú ert farin á stað með útboðið. Þannig að það svona vantaði aftur þarna gagnkvæmar skilning og samtal sem að tryggði að það væri samræmi í því sem væri verið að gera og þá þeim skilyrðum sem aðrir voru að setja fyrir verkefnið. Nú, það alveg ljóst að svona mat þarf að eiga sér stað áður en það farið í útboð. Það getur aldrei átt sér stað eftir að útboðu komið, það getur ekki byggst á því að það eigi að leggja mat á einhvað tilboð í þessu tilviki eða eitthvað þess áttar. Það almennt held ég ekki einhvað sem myndi ganga í þessum útboðsrétti og þessum útboðsferlum, því það líka að horfa á það að þegar þú ferð stað með útboð, þá þetta skuldbinding að kaupa einhverja tiltekna vöru eða þjónustu og þú hefur bara heimild til að hafna á grundveldi þeirra forsendan sem þú búin að gefa, sem verður að vera málefnalegar og þá byggjast á forsendum sem eru búið að tiltaka þegar í útboðsgögnunum, menn geta ekki komið inn síðar. Nú, þannig að það svona vantaði þarna samtal, tækifæri held ég til að gera betur í því á milli aðila. Nú, niðurstaðan í þessu útboði var að það var aðeins einn aðili sem skilaði inn tilboði og upphafstilboði og skal ekki fullyrða það af hverju það var, en ég held að skilyrðum fjármögnun á framkvæmda tíma hafi reynst verktökum þungt mörgum. Það átti sér stað þá samningaviðræður við einn aðila sem ekki æskileg staða og ekki góð samningsstaða og það reyndist mjög flókið og svo reynir ómögulegt að uppfylla skilyrði sem sett höfðu verið að fjármálaráðinu eða sett höfðu verið í þessari fjárlaga heimild og því þurftu að setja nýja fjárlaga heimild rétt fyrir þinglok núna á síðasta þingi. Ekki æskileg staða heldur og staða sem tafði samningsgerð, tafði þess að það verið hægt að ljúka útboðinu og þá í rauninni hefja framkvæmdir. Nú, lærdómur, ég held að allir sem hafa komið að þessum verkefnum skynji það að það verið að feta nýjar slóðir, það verið að takast á við ný verkefni sem fæstir hafa tekist á við áður og þráttur að við leggjum okkur fram að reyna að læra af öðrum sem hafa framkvæmt sama hluti, þá þeir framkvæmtir við aðrar aðstæður og við þurfum auðvitað alltaf í þessum verkefnum eins og öðrum að haga framsetningu, skilmálum og hvað við teljum hagkvæmt og ekki hagkvæmt. Það verður að taka mið af þeim aðstæðum sem menn eru í hér á landi og það þarf auðvitað aðlaga þá þessa þekkingu sem aflað erlendis frá við þann raunveruleika sem menn standa frammi fyrir hér á landi. Nú, eins og ég er búin að nefna þá held ég að eitt af atriðum sem þarf að eiga sér stað, að það þarf annarkvort að endurskoða lögin samvinnuverkefni eða menn þurfa að
koma sér saman það hver rammi og verkefni Vegagerðarinnar samkvæmt því hver þessi heimil til að stofna til skuldbindinga á hendur ríkinu sem að markmiðið var að setja. Því að ég held að það sé sá lærdómur sem að maður getur dregið af Ölfusárbrúnni að það ekki æskilegt að það sé verið að setja sérstaka fjárlagaheimild út af þessu verkefni og enn æskilegri að sú fjárlagaheimild sé sett einhvern veginn án beinna tengsla við verkefni sjálft og stöðu þess á þeim tíma. Nú, ég var nú einnig með þarna punkt sem að kannski punktur sem að Lovísa fer inn á sem að það lærdómur að það eigi að skipta upp tilboðum í framkvæmdum og fjármögnun í minni verkefnum. Það ég ætla ekki að fjalla neitt meir það. En svo þetta að aðkoma þá innviða á fjármálaráðuneyta, þó ég nú ekkert verið að fjalla aðkomu innviðaráðuneytis hér, þá það bara mikilvægt að þessir aðilar sem allir hafa í rauninni einhvað hlutverk að gegna í þessum málum, að þeir vinni betur saman. Og ég held að ef að þeir gera það, því sjálfur hef ég nú unnið með þessum aðilum, mikið með fjármálaráðuneytinu og innviðaráðuneytinu líka og það er mikill mannauður og mikill þekking í öllum þessum ráðuneytum og ef að það búin til, tala nú ekki í Vegagerðinni sem ég nú búin að kynnast, ef það búin til vettvangur og menn koma sér niður á betra samtal og samstarf á milli aðila, þá engin vafi í mínum huga að það mun verða mjög til bóta fyrir framgang allra þessar verkefna. Það líka mikilvægt í mínum huga og ég svona sammála ráðherra í því að það frumkvæði og sveigjanleiki sem að ég held að séu lykilorð, frumkvæði og sveigjanleiki sem hann nefndi í sinni ræðu, sem að séu svolítið lykilatriði því að ná árangri og það skiptir mestu máli að þetta sé hagkvæmt og þeir sem að noti þessa þjónustu borgi veggjöld í framtíðinni, borgi sem lægst gjald. En það skiptir minna máli hvernig bókhaldsreglur eða hvort þetta sé innan eða utan bókhaldsríkisins. Og þar var mér nú hugsað til, ég var að rifja upp þessar skýrslur og þegar sem voru unnar áður sem bara mjög góða skýrslur 2015 og 2019. Í skýrslunni frá 2015 þá verið að ræða þetta samspil framkvæmda og ríkisreiknings við Gunnar Hall sem þá var fjársýslustjóri. Og hann sagði þá og það haft beint eftir honum í þeirri skýrslu sem ég fannst alveg ágætt. Það mikilvægt að blanda ekki saman ákvörðunum með framkvæmdir við bókhaldslega meðferðina. Að bókhald ráð ekki för. Og það var ályktun sem að nefndin sagði svo, hún tæki undir og ég ætla að taka undir hér líka og láta það verða mín loka orð. Takk fyrir. Takk fyrir það, Jóhannes Bjarni. Það verða spurningar og umræður þegar öllum erindunum lokið. Þannig að það ráðherrann ef hann hefur eina spurningu þá getur hann sett hana fram núna en við leyfum honum fara, því að ráðherrar eru þannig að þeir mega það. En þið heyrðu nú af þessari umfjöllun Jóhannesar Bjarna að hér ekkert talað annað en samtöl og stefnumót. Þannig að mér fannst þetta nú ótrúlega rómantískt allt saman. Nema kannski þyrfti aðeins að taka fjármálaráðuneytið og kenna því aðeins meiri rómantík. Og í endan það var bókhald væri alls ekki rómantískt. En við höldum áfram og Guðmundur Valur Guðmundsson, framkvæmdastjóri hjá Vegagerðinni, ætlar að vera með næstu 2 erindi en við tökum kaffipás á milli því að við getum ekki hlusta svo lengi á Guðmundur Val að við hlustum hann í 2 erindi. Já, en hann ætlar að byrja á Hornafirði og Ölfusárbrú og framkvæmdinni við það. Já, takk fyrir þetta og gaman að vera með ykkur í dag og segja frá þessu verkefnum og gaman gott að rifja upp. Það sem að ágætis puntar sem komum frá Bergþóru og Jóhannesi og Eyjólfi náttúrulega þessi samvinnuverkefni, þetta ekki allt eins og ég held náttúrulega við erum búin að vera í undanfarnar mánuði að ræða fjármögnun vegakerfisins og Bergþóra kom inn á það líka áðan. Þetta sprettur upp úr einhverju jarðvegi.
Við erum búin að fá Íslandsbanki og Landsbanki, Samtökuð iðnaðarins hafa verið að vekja athygli á fjárfestingar þörf í innviðum og haldið málþing og málstofur og þess vegna vildum við vera líka hérna og koma okkar sögu á framfæri. Og þetta hefur skilað árangri held ég. Það í fjármálaáætlun sem í þingi núna, það búið að bæta fjármunum í viðhald. Þannig að ég held að allt þetta taktur í þessu. Og verkefnin ekki eins. Þannig að það á þessum ráðstefnum Íslandsbanka og Landsbanka, það ekkert eitt módel fyrir PPP. Það eru ólíkir þáttakendur, ólík þáttaka opinberra aðila, oft margir aðilar. Og eins og Jónas kom inn á, þá ég með skýrslu frá 2005 sem talar gjaldtöku og einkaframkvæmd í fjármögnun. Og 2015 og 2019 sem verið þessi grunnur að lögum samvinnuverkefni. Og það við að fjalla alla þessa þætti sem við höfum verið að reka okkur á í vinnsluverkefnina undanfarin ár. Þetta þessi 6 verkefni sem við höfum verið að vinna að. Hornafjörð, Ölfusá, Axaveg, Tvöldum Hvalfjarðarganga, Hringveg Mýrdal og Sundabraut. Og ég ætla bara örstutt fókusum kannski núna að vera aðeins á Ölfusána en fjallum Hornafjörðin líka. Jónas fór í gegnum útboðsferlið á Hornafjörði. Verkefnin hafa langan aðdraganda. Frumdrög að þessu verkefni voru 2008. Mat og umhverfismál lá fyrir þá. Fengu framkvæmdaleyfi 2017. Svo það 2019 sem að samgönguáætlun og þingið þar með tilkynnir samvinnuverkefni að Hornafjörður sé samvinnuverkefni þar sem að gjaldtaka standi undir alltaf 50% af fjárfestingunni. Verkefni sem búið út í framhaldinu en árangurinn næst að við gerum samningu í Ístak í árið 2022, framkvæmdir hófust þá og verklok eru áætluð núna í lok árs og þetta frábært verkefni sem jákvæð samfélagslega áhrif fyrir alla, íbúa og landsmenn alla. Umfangsmikið verkefni sem hefur verið erfitt að koma fyrir inn í hefðbundnu ramma samgönguáætlunar. Þannig að sú ráðstöfun að samþykkja verkefni þannig að þessi gjaldtaka geti staðið undir hlutakostnaðar hérna mikilvæg. Ef við förum yfir á Selfoss, hringum Ölfusá, að þar erum við stödd þar að, eins og Jónas fór í gegnum útboðsferlið þar, að heldur samkeppnisútboð fyrir hönnunbyggingu og fjármögnun á framkvæmdatíma. Þetta eru algengir vegir, vegamót, brýr og undirgöng. Forvalið var auglýst í mars 2023, útboðsgögnin send út síðar sama ár og undirrituð verksamningskvæði í nóvember 2004 og framkvæmdir hófust í framhaldinu. Afhending verksins í síðasta lagi haustið 2028 og meðal annars út frá þessum tímalínum sem Jónas nefndi, útboðsferlinu, þá það árið seinna heldur en upphafleg útboðsskilmálar sögðu til sem svona afleiðing af því ferli og og skilvirkni í því ferli. Þetta jákvætt verkefni samfélagslega. Við erum að byggja tæplega 4 km nýjum hringvegi, hliðavegi, nýja brú á Ölfusá, vegamót, undirgöng, það eru umfangsmiklar veitur og lagnir í svona verkefni og ég held að það eins og í þessum mörgu verkefni sem við sáum hérna kynnt hjá Íslandsbanka og Landsbanka að það eru margir þáttakendur. Þannig erum við með, ég held að ekki 7-9% af verkefni eru veitufyrirtæki. Við erum með sveitafélagið involverið, við erum með 3 sveitafélögum. Þannig að það er margir samstarfsfleti sem eru með eiga við. Markmiðið að auka umferðarrýmdina, aðskilja akstursstefnur, bæta umferðaröryggi og ekki síst færa þungaumferð af núverandi brú. Komið inn á hvert hlutverk og ábyrgð í þessum og Jónas kom inn á markaðssamtölin og hvernig við fórum að forma útboðsgögn. Að hér hvernig færum við áhættu og hver tekur ábyrgð á hverju. Í þessu verkefni hér var niðurstaðan sú að hönnunin að það bjóðandi sem tekur ábyrgð á hönnuninni og framkvæmdinni. Fjármögnun þá skipt upp að bjóðandi var látin bjóða í framkvæmda fjármögnun eins og að langtíma fjármögnunin og með hliðsjón af reynslu að markaðssamtölum, reynslu af Hornafirði og samtölum við fjármálaráðuneyti og innviðaráðuneyti að þá að langtíma fjármögnun þá hjá höndum Vegagerðarinnar og opinbers aðila. Umferðarmagnið
hverju til að standa undir gjaldtökunni, það áhættan tekin af Vegagerðinni ríkinu, innheimta veggjaldana og svo viðhaldur rekstur til lengri tíma. Og allt þetta byggt á samtölum, markasamtölum og þeim í þessum báðum verkefnum raun og veru. Jónas kom inn í breytingalögum samvinnuverkefni 18. nóvember. Breytingi var sú raunur að í verkefni var eins og það var samþykkt í samgönguáætlun og tilgreint að þá stóð að það ætti að standa veggjald, ætti að standa öllu leyti undir fjárfestingunni. Breytingi var fyrst og fremst að það var sett inn að lágmarki 50%. Þannig að það heimilt að gjaldtakan standi ekki undir öllum kostnaði en mat Vegagerðinnar hins vegar að það geti gert það. Og þetta var forseta til þess að mögulegt var að undirrita verksamning 20. nóvember 2024. Ef við förum bara aðeins í verkefni samt, af hverju erum við að byggja þessa brú og tengslu við viðskiptaáætlun verkefnisins sem forsenda fyrir mat af fjárhagslegri sjálfbærni og hvernig við ætlum að láta gjaldtöku standa undir fjárfestingunni. Að hér sjáum við hvernig umferðartölur nálægt Selfossi, það eru tæplega 12.000 bílar á daga meðaltali, vestan, brúar, yfir 6.000 austan, næstu 15.000 ökutæki á dag núverandi brú. Umferðin hefur aukist verulega á síðast undanförnum árum, eins og við þekkjum, og það sem bláa línan að það sem við lögum til grundvallar í viðskiptaáætlun var að gegnum streymisumferðin var að nýta brúna. Það var það sem var uppleggið. Umferðarspárnar sem voru gerðar að hér sjáum við að voru unnar margar umferðarspár með vikmörkum, há- og lágspár og þetta það sem til grundvallar í viðskiptaáætlun að við erum að spá 6.000 ökutækja á sólarhring. Ef að lágspáin, svartsýnsspá kannski innan við 5.000 en háspá getur verið nálægt 8.000. Og allt þetta grundvallar forsenda í því hvernig við ætlum að taka gjald til að geta staðið undir fjárfestingunni. Þetta unnum við með Deloitte og í verkefnahópnum og lögðum fyrir stjórnvöld á mörgum stigum og ef við bara förum svona stutti yfir hvernig viðskiptaáætlun fyrir Ölfusá lítur út að með bara grunnspá umferðar og þá erum við að ná tekjur af veggjöldum sem getur verið yfir 1 milljarð á ári við opnum brúar. Við erum að gera ráð fyrir að við getum haldið jákvæðu sjóstreymi en tekjurnar aukast með vaxandi umferð. En útgjöldin þá þessi kostnaður við innheimtu veggjalda, viðhald mannvirkja, vetrar- og sumarþjónusta. Og þetta byggir á þessu módeli að við byggjum á tilboðum verktakans, við erum að verktakinn út af framkvæmda fjármögnun en endur fjármögnan með langtíma láni við lok framkvæmda eða fyrr. Og þetta viðskiptaáætlun gengur út á að í samræmi með lög og samvinnuverkefni að á 30 árum sé gert ráð fyrir veggjaldi og endurgreiðslan sé á þeim tíma. Og þessar áætlanir fórum við með og kynntum með í samstarfi innviðaráðuneytið og fjármálaráðuneytið og fórum í gegnum þetta ferli. Ef við förum í lágspá og það var kannski það sem að menn voru alltaf efast að hvað munum margir nota brúna, með tilbúin til að borga þessar 300 til 500 krónur fyrir að nota mannvirkið og það var það sem að við ferlið við að meta sjálfbærni verkefnisins og fólst algjörlega í því að rökstyðja að notkun brúarinnar yrði eins og við erum að búast við. Það svigrúm til hækkunar á gjaldskrám, reynust umferðin minni sem að kemur á móti þessar óvissu raun umferðina. Bara svona dæmi hvernig gjaldskrá við náttúrulega verið að byggt á reynslu frá Vaðlaheiðargöngum og Hvalfirði og lagt þetta upp en það ekkert búið að festa í stein með þessa. En svo dæmi með Ölfusá þá var að stakt gjald sem fer sjaldan, það borgar 1.500 krónur og lægstir 200 til 300 krónur eða með magnaafslætti. Og ég held að það sem kannski eins og Bergþór og Jónas kom inn á að hagkvæmni og skilvirkni verkefnina að gjaldskráin hún var aldrei sett fram til þess að hámarka tekjurnar. Heldur var hún bara sett til þess að hámarka notkun mannvirkjanna og til þess að verkefni geti staðið undir sér og skila sér á nulli.
og þess vegna þannig náttúrulega aðlagast þessum notkun og tekjum á allum gjaldtöku tímanum. Þungaumferðin hefur mikil áhrif. Í okkar módulum eru kannski 12% sem eru ökutæki yfir 3,5 tonn og stærri. Og þetta gerist núna hjá okkur núna í vor. Við erum komið skiltið að bara 1 þungt ökutæki á núverandi brú, æskilegt, sem vegna ástandsbrúarinnar. Og þetta erum við að reyna að koma umferðinni yfir á, og vorum að reyna að rökstyðja fyrir Seðlabankanum og Ríkisábyrgðasjóði og fjármálaráðuneytinu. Af hverju teljið þið að þungaumferðin sé að færast yfir á nýju brúna en verður ekki bara áfram á gömlu. Og þið hafið þekkið þessar myndir, hafið verið þarna. Þetta eru bara klippur úr fjölmiðlum frá síðustu árum. Það eru kílómetralangar raðir og það er spurning hvað væri við tilbúin að borga fyrir að komast á 5 mínútur gegnum Selfoss í staðinn fyrir hálftíma. Fleiri verðum verið þrengslin sem eru 12-15 km lengri leið. En þetta er stæðin dag, þannig að það var skrifum undir samning 20. nóvember og ef við förum kannski bara hvað við höfum lært af þessu ferli og eins og Jónas kom með þá var ekki sameiginlegur skilningur ráðuneytisnefndarlega og á þessari löggjöf. Breytt gjaldtaka vegasamgöngum hefur kílómetragjald sem er að komast á koppinn á rafmagnsbílana. Það hefur auðvitað spilar inn í að menn voru að reyna að koma þess á og þar með talið gjaldtaka af einstöku framkvæmdum. Útboðsfyrirkomulagið er nýtt. Við höfum lært mikið af því, samningsviðræðum og samkeppnisútboði. Þetta er fyrsta alútboði sem Vegagerðin býður út, það sem hönnun og framkvæmdir saman. Við erum að læra heilmikið af því. Og þetta samspil verktaka og fjármögnunaraðila. Útboðsferli er ekkert ókeypis, eins og þekkið sem að taki þátt í því. Og verkefnin náttúrulega hefur langan aðdraganda. Þannig að við, eins og við erum á Selfossi, erum við að ljúka skipulagsmálum 2011, þetta eru fyrir gegnum 3 sveitarfélög, lögin er stafnað 2020, við fáum framkvæmdaleyfi 2023, þannig að öll þessi skref sem að byggja undir gott verkefni, þetta bara teka langan tíma. Hérna er útboðsferlið, ef við tökum bara dagsetningar, það er alltaf gaman eftir á og Jónas fór svolítið í þessi og ef við tökum bara dagana frá kynningafundunum í febrúar 2022 á Selfossi að svo hefst útboðið sjálft þarna árið setna í mars 2023 að þar til við skrifum undir verksamningin eru 1000 dagar frá því heldum upphafsfundin. Verklokinn eins og eru skilgjönd núna eru kringum 12, þannig að verktíminn er 1200 dagar. Þannig að ferlið aðdragandir okkar í þessum undirbúningi er á pari við verktíman. Jónas kom inn á, við vorum að afla heimilda inn í ferlinu, auðvitað hafði það áhrif. Það þurfti að koma klausin í fjárlög 23, við sendum ekki útboðsgögnin út til aðila í nóvember eftir að hafa valið á inn, fyrir að fjárlagafrumvarpið var komið fram, það var ekki búið að samþykkja það. Og svo þetta lok samningsviðræðna í júlí 24 að undirrituð verksamningsbeið svo liggur við þar til að fjárlögin voru í nóvember. Þannig að þetta er svona skalinn í þessu. En svona, ef við hugsaum bara fyrirkomulagið, þannig að svona erum við að vinna í dag að Vegagerðin heldur á samningi við verktakana sem er þá Ístak við Hornafjörð og Þotki verktaka við Ölfusá og með samningum og fram við munum semja við verktaka rekstur og viðhald eins og við erum í stærstum hluta Vegagerðis annars staðar. Ef við hugsaum eitthvað félag eins og verktakar kom inn og við höfum heimildir til þess að lögum samvinnuverkefni heimil okkur að stofna félag og lögum Vegagerðina líka þar sem við erum að það félag getum við að sótt sér langtíma fjármögnun. Innheimtan, hvaðan kemur hún? Það er eitthvað félag sem er í eigu ríkisins eða Vegagerðina sem að sækja veggjöldin og skilar því undir til Spalar eða einhvers annars félags, hvað það heitir, til Vegagerðina eða ríkisins, sem að getur þá staðið undir langtíma fjármögnun verkefnuna. Þannig ég held að þetta sé svona, og af hverju er og ég held að Vegagerðin sé langt besti aðilinn til að halda á því, en svo er það bara ákvörðun stjórnvalda hverju sinni hver heldur þessum
en mikilvægt bara að leikreglurnar séu skýrar og við séum ekki í miðju ferli, eins og Jónas kom inn á, að eiga við hvernig eigum að skilgreina verkefni. Því að það bara kostnaðarsamt að taka þátt í tilboðum, útboðum og mikilvægt að leikreglurnar séu skýrar. Við erum hjá Vegagerðinni, við erum að vinna yfir 100 verkefni í undirbúningi, við erum með yfir 70 verkefni í undirbúningi, það eru yfir 20 verkefni yfir 5 milljarðar sem eru inn á samgönguáætlun einhverjum ferli, við erum með yfir 40 verkefni þar sem eru með á stærri 1-5 milljarðar, þannig að við erum með mjög skilgreint verklag í þessu ferli hjá okkur, skilgreining, frumdrög, forhönnun, verkhönnun, útboð og verkframkvæmd, erum með leiðbeiningar, við erum með skilgreiningar af kostnaðaráætlunum, við erum með framkvæmdakerfi þar sem eru með tilboðs verður verktaka 30 ára eftir tíman eitthvað svoleiðis sem erum að byggja á allar okkar áætlanir. Og ef við horfum á hönnunarstig verkefnanna að þessi tafla tekin úr samgönguáætlunum þar sem búið að skilgreina öll verkefni sem eru á hvað stíðu eru. Við höfum náð mjög góðum árangri þegar verk fyrir útboð og frávik frá endanlegu kostnaði og kostnaðáætlun fyrir útboð lítil hjá Vegagerðinni. En þessi mynd hér ákveð til vinstri að hvenær tekur ákvarðanir í ferlinu útfærslur og hvenær ferði fullvissu á kostnaði. Eftir því sem að við bjóðum verkið út fyrr, eftir frumdrög forhönnun, að þá miklu meira eftir að gera og þá erum við náttúrulega að færa, kostnaðarramminn getur verið breytilegri, en við náttúrulega erum að færa áhættuna yfir á bjóðandann til þess að sem getur þá komið tillögur. En það dýrt að hanna inn í alútboð til dæmis, það eru 20 milljóna. Við greiddum, 15 milljónir sem við greiddum þeim sem skiluðum tilboði, en sem ekki nálægt upp í kostnað þeirra. Þannig að leikreglurnar séu skýrar ótrúlega mikilvægt. En hvað hefur lært af þessu? Þessi fundur var haldinn 11. október 24, það var sameiginlegur fundur fjárlaganefndar og umhverfis- og samgöngunefndar málefni Ölfusárbrúar. Þá vorum við komin á fjárlaganum 23, við vorum bara farin með viðskiptaáætlanir til ráðuneytanna í 3 ár og aldrei fengið almennilegt feedback til þess að hvernig á að testa sjálfbærnina, megum við skrifa til samningin. En á endanum að þá náðist að það var ráðherrarnir sem voru þá Svandís Sveinbjarnardóttir ráðherra og Sigurður Ingi fjármálaráðherra, þau kölluðu saman nefndirnar, samgöngunefnd og fjárlaganefnd, til þess að þar fengum við tækifæri til að kynna verkefnin, kynna forsendurnar fyrir þessum þingmönnum, bæði þá í meirihluta og minnihluta. Og ég held að það hafi verið lykilatriði til þess að, og á þessum tímapunkti komu innviðaráðuneytið, fjármálaráðuneytið sameiginlega fram og kynntu þessa niðurstöðu þetta verkefni. Og ég held að það sé svona upptaktur af því sem við erum í dag, eins og Jónas kom inn á, menn hafa verið ósamstíga, en í dag erum menn orðnir meira samstíga og þarna var lykilatriði. Þessa mynd sendi ég konum minni klukkan hádeginu, ég var leiðin norður land drífa mig, en þetta var 2 tíma fundur með þingmönnunum. Klukkan 3, klukktíma seinna, þá var þessi mynd á Mokanum, fundur í Valhöll og þá var, og 20 seinna, þá var ríkisstjórnin sprungin. Mín tilfinning í dag að mitt pólitíska nef sem nú ekki merkilegt, en ef að fundurinn hefur verið skipaður á mánudegi, þá varum við ekki að ræða framkvæmdir Ölfusárbrúna, heldur hvernig við hefur að leysa úr, við varum sennilega ennþá að leysa úr útboðs skaðabótakröfu verktaka ónýtt útboðsferli. Þannig að mín tilfinning að þetta svona hefði oltið á, ef fundurinn hefði oltið á mánudegi, þá værum við ekki að tala framkvæmdir Ölfusárbrú í dag. En hvað næst? Við erum að ljúka hönnun Ölfusá. Þarna hópur frá Þottgeverð og Verkís og Ramböll. Það hefur verið hanna brúna í 3-4 löndum og Íslandi, Finnlandi og Danmörku. Við vorum áallega 50-70 manns sem væru að vinna að öllum mannvirkjum núna í janúar, febrúar á ýmsum stöðum. Þannig að það mikið undir. Við erum undirbúið langtíma fjármálaverkefnina að kynna sjálfbærni þeirra til framtíðar gagnvart stjórnvöldum, undirbúið gjaldtöku og skipuleggja hana. Þannig að verkefni koma á fleygiferð og ég held að ferlið varðandi útboðsfyrirkomulagið, alútboðið og fjármögnunin, það hefur allt áhrif á hvernig verið að vinna verkið í dag og
bara margt gott held ég sem við getum lært af því að inn í okkar næstu verkefni. Þetta þessi verkefni sem eru tilgætt í lögunum, þannig að við erum Hornafjörður og Ölfusá eru í framkvæmd. Við höfum verið að undirbúningi hinna. Ég held að eins og tvöfaldur Hvalfjarðarganga og Sundabraut, það klárlega hægt að vinna þau á grundvelli laga um samvinnuverkefni með því að menn skerpi leikreglurnar í þessu sem að ég held að séum á góðri leið með. Aksavegur, að þar eins og Bergþór kom inn á, þá var niðurstaða viðskiptaáætlunar þar að var ekki líklegt til að veggjald myndi standandi meira en helmingi af kostnaði. Fyrir Mýrdal að þá var tilgreint sem frábært verkefni að í lögunum tilgreint að gjaldtaka skuli standa alfarið undir því verkefni. Þetta 1,5 km jarðgöng, leys af fjallu upp á 120 metra. Það stytting á hringvegum 2 km, styttir á ferðamannastæðum marga kilometra, en þarna erum við með verkefni þar sem umferðin getur verið yfir 3.000 bílar á dag. Þarna hefur verið að vinna undirbúningi til þess að grundvalla viðskiptaáætlun meðal annars. Umhverfismatinu lauk á síðasta ári, en þetta náttúrulega arðsöm framkvæmd og samfélagslega hagkvæm og allt það, en hún stendur ekki undir sér að fullu með veggjaldi og náttúrulega fýsilegt verkefni og mikilvægt, og það áhugi sveitarfélagana og Mýrdal Seps og fleiri á verkefninu. Þannig að manntalega verður það viðfangsefni næstu samgönguáætlunar, bæði með Aksaveig og Mýrdal, að finna leiðina, er þetta leiðin til þess að fara í þau verkefni að taka gjald eða er það eitthvað annað. Ég held ég sé nú búin að tæpa á flestu. Sundabraut, við ætlum að splæsa í sér fyrirlestur það á eftir. Og er það ekki? Þannig að ég held að sé bara kaffi næst. Þá ætlum við að halda þessu stefnumóti áfram, en með sama gamla kallinum. En Guðmundur Valur ætlar núna að fjalla aðeins Sundabrautina sem ég held að sé búin að vera... Varstu að tala um mig? Við erum búin að vera 50 ár í undirbúningi, þannig að lengur heldur en áður en Valur fættist. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, ætlum aðeins að, í framhaldi af því sem við vorum að ræða á þann, með þessi verkefni sem við erum búin að vera að vinna, aðeins að ávarpa Sundabrautina, sem eitt af þessum 6 verkefnum og telum klárlega sé hægt að vinna í þessum, á þessum forsendum. Og bara við östut upprifun að hvað þessi Sundabraut? Við erum að byggja, þetta nýr stofnvegur á höfuðborgarsvæðinu frá Sæbraut og upp á Kjalarnes. Við erum að vinna þetta á grundvelli laga um samvinnuverkefni og erum að horfa á að þetta sé búið sem einu heild, hönnun, framkvæmd, viðhald og rekstur og sé fjármagna með gjaldtöku og umferð. Það er það sem að uppleggið er. Og okkur Sundabrautin núna, við tók þetta myndið nokkrar, þessi frá 97, Sundabrautin til 6 ár, lokið á 4 árum með einkafjármögnun, þetta 98, tillögu vænt þetta ár, hvað leiðir best yfir Kleppsvík, 99, hérna 2003 og Sundabraut byggð 2005 og umhverfismatið á skipulagsstofnun, niðurst á næstu, svo þá 2031, þetta þá frétt frá 2021. Þannig að það búið að vera ýmislegt í gangi Sundabraut, vinnaði frumathöfn og umhverfismat, þannig frá árunum 95 til 2008. Verkefnið að vera mest við bið þarna í kannski 10 ár til 2018, að þá fór ríkið og samband sveitarfélag á höfuðborgarsvæðinu og mynduðu starfshóp Sundabraut sem að þá leiddur af vegagerðinni með faxaflóðahöfnum, SSH og Reykjavíkurborg, þar sem verið endum þetta valkostina sem að voru til skoðunar hérna frá 95 til 2008. Og í framhaldinu var þá gerð viljayfirlýsing samgönguráðherra, þáverandi og borgarstjóra. Verkefnið var svo hluti af sáttmála ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttir 2021, innviðaráðherra skipaði verkefnastjórn júlí 2022 og umhverfismatið hófst kannski með að matsáætlun var kynnt haustið 2023. Eins og segja, þá Sundabrautin birtist í mörgum áætlunum ríkis og sveitarfélaga. Það minnst á henni í samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins, lögum samvinnuverkefni, í alskipulagi Reykjavíkur gert ráð fyrir Sundabraut, allar deiliskipulagsáætlanir með frá Sundabraut á undanförnum 10 árum hafa tekið mið af vantarlega legu Sundabrautar. Þetta var hluta sáttmála meirihluta borgarstjórnar 22, ný ríkisstjórn 24 í ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur, hún
tilgrein líka Sundabraut sem mikilvægt verkefni og sem að vinna að og nýr meirihluti í borgarstjórn núna á þessu ári tilgrein líka Sundabraut og þá spurning hvort það sé ekki allt bara klárt. Það vilji fyrir hendi. Verkefnisstjórn Sundabrautar, þessi var skipuð í júlí 2022 og við höfum verið að vinna síðan. Ég held að það veri 45. fundur núna í gær morgun. Það búið að skipta aðeins fulltrúa. Þannig í dag eru fyrir vegana ég og Bergþóra forstjóri, Sóla Ragnarsdóttir frá Innviðaráðuneyti, Guðbjörg Lilja Erlendsdóttir samgöngustjóri á Reykjavíkurborg og Haraldur Benediktsson sem þá bæjarstjóri Akraness og fulltrúi Sambands sveitarfélaga. Það líka búið að nýlega sem ég held ég sé örugglega sem við myndust á áðan reynsluna af samstarfi Innviðaráðuneytis og fjármálaráðuneytis tengslu við Ölfusárbrú að það búið að skipa starfshóp af innviðaráðherra sem þá verkefnisstjórn til ráðgjafar fjármögnun, undirbúning viðskiptaáætlunar og útboðsferlis. Og þar með þá í samstarfi Innviðaráðuneytis, fjármálaráðuneytis og Vegagerðarinnar. Og ég held að það sé, eins og Jóhannes kom náttúrulega inn á áðan, að það voru skipta skoðanir og við vorum að eiga við það í útboðsferli Ölfusárbrúar og Hornafjarðar að það voru ekkert alltaf samhljóða, en okkar væntingar eru til þess að á þessu vettvangi séð þá menn komnir á sömu blaðsíðuna og séu að vinna í takt í framhaldinu. En þetta er ótrúlega mikilvægt í svona stóru verkefnum að sé að vinna markvisst að verkefnunum. En bara rétt Sundabrautina, hvað erum við að eiga við, svo við rifjum það nú upp, að markmiðið að bæta samgöngu fyrir alla ferðamáta. Þetta er skilgreint í matsáætlun við framkvæmdinni, að bæta samgöngu fyrir alla ferðamáta, almenningssamgöngur og hjól, þar með talið á norðurhluta höfuðborgarsvæðisins, bæta tengingu vestur og Norðlands við höfuðborgarsvæðið, auka hagræði fyrir atvinnuumferð, bæta tengingu Grafarvogs við svæðið vestan Elliðaáða og ekki síst dreifa umferð á fleiri leiðir, létta á umferðarþunga á höfuðborgarsvæðinu og þá auka ábata notenda samfélagslegan með styttri ferðatíma, minni akstri, minni útblástri og mengun, bæði þá innan höfuðborgarsvæðisins og til og frá höfuðborgarsvæðisins. Þannig við erum að auka umferðaröryggi, fjölga flóttaleiðum, bæta aðgengi viðbragðsaðila og ýmislegt annað sem að tala fyrir því að af hverju eru að byggja Sundabraut. Árið 2021 og Eyjólfur ráðherra kom inn á það áðan að þetta er niðurstaða greiningar frá 2021 félagshagfræðilegt mat, þar sem þjóðhagslegur ábati metinn yfir 200 milljarðar, ábati notenda á bilinu 200 til 300 milljarðar. Þannig að hlutfall ábata og kostnaðar er 3 þar sem að samfélagið að fá tilbaka. Það minni útblástur CO2, minni umferðarhávaði, minni mengun og er inn í þessum tölum þarna metið upp á 22 milljarða. Þannig að þetta er, eins og segið, samfélagslega arðbær framkvæmd. Þetta sem ekkert endilega það sama og þetta sé arðsöm framkvæmd fyrir einkaaðila að fara í eða taka gjald. Þetta er ekki sömu milljarðarnir sem eru þar undir. Heldur er þetta hvað við sem notendur og samfélag er að fá í hérna. En þetta eru við að skoða í dag. Valkostir í frumdrögum og umhverfismati þverjum Kleppsvíkur. Það er verið að skoða Sundagöng og Sundabrú. Og sú vinna er búin að vera í gangi á undanförnum 2 árum. Samanburður á þessum, þetta eru úr félagshagfræðilegu greiningun og að Sundabrúin er með hærri innri vexti og spara fleiri kílómetra. Göngin eru dýrari, hafa meiri rekstrakostnað. Brúin hefur möguleika á nýjum leiðum fyrir strætó og almenningssamgöngur og hjólandi. En Sundabrautin, hvort sem það er brúa jarðgöng, hefur mikinn samfélagslegan ávinning. Og við gerum ráð fyrir að endalegt leiðaval liggi fyrir núna þessu ári og mun birtast í sumar og haust í kynningum og umhverfismati og öðru slíku. Þannig að þarna erum við að vonast til að ná ákveðnum áfengum í þessu verki. Ef við tölum aðeins umferðina, þetta er ekki bara, þetta er mikilvægt verkefni á höfuðborgarsvæðinu en líka nær samfélagin. Ef við horfum á höfuðborgarsvæðið, þarna 240.000 íbúar, við erum með 30.000 íbúar á Reykjanesi, Árborgarsvæði kringu 20.000, Akraness eru 10.000 og allar þessar umferðaræðar út frá höfuðborgarsvæðinu eru stórar. Ártúnsbrekkan það eru 115.000 bílar á dag sem er umferðan við þyngsti vegurinn á höfuðborgarsvæðinu. Sundabrautin er þá að búa okkur til nýja leið þarna sem er að stytta leiðina norður í land og kemur þannig sem mikilvægt samgöngubót.
Í Mosfellsbænum hefur mikil áhrif á Mosfellsbæ og Vesturlandsveginn þar umferðin 35 bílar á köflum. En hvað gerum við ef við byggjum ekki Sundabraut? Þetta virtingur umferðar samgöngulíkanu höfuðborgarsvæðisins sem búið að vera að vinna ítarlega með undanfarin ár og tengslu við uppbygging í samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins með breyttum ferðavenjum og ef ekkert að gert, þá erum við að tala að eftirspurn eftir umferð í Ártúnsbekkun 150-60.000 bílar á sólarhring. Og ef við horfum á, tekið dæmi af Sundabrú yfir Kleppsvíkina, rauða línan til vinstri, sýnir þá að þar eru að bætast við umferð, grænu svæðin eru þá hvar umferð að minnka frá því í dag og þannig að Sundabrautin hefur þannig áhrif að það minnkar umferð í gegnum Mosfellsbæinn, minnkar umferð á Hallsvegi, minnkar umferð í Ártúnsbrekkunni, minnkar umferð á Sæbrautarhluta og allt byggir þetta á því að aflengjan því að ferðatími verður minni á höfuðborgarsvæðinu, aksturskilometrar verða færri og þetta náttúrulega gerir ráð fyrir líka, þarna erum við að tala spálíkans 2040 sem þá tekur tillit til uppbyggingar sem tengir samgöngusáttmála, uppbygging í borgarlínu, hlutfall notenda í almenningssamgöngum og svo framvegis. Þannig að öllum kosti þá Sundabrautin að búa til og tengja svæði. Það búið að flytja iðnað upp á Esjumeila, Álfsnes í umfjöllunum sem mögulegt uppbyggingarsvæði fyrir iðnað. Það komin Björgun búið að flytja þangað með höfn. Geldíkarnes hefur verið í umræðinu undanfarin ár og fjölmörgunni svæði á höfuðborgarsvæðinu, hvort sem Keldnaland, Grafarholt, það sem uppbygging framundan, allt byggir þetta á því að við komum skreiðlega á milli staða, hvort sem á einkabíl eða þá með strætó, borgarlínu eða á hjóli. Þannig að þetta bara einn partur í því að hvernig við höfum verið að skipuleggja borgina undanfarin 30 ár að skipulag hverfa hefur tekið mið af því að möguleiki að sé að byggja Sundabraut og hún þjóni þannig. Ef við tökum dæmi af Akranesi að þar meðalferðatími niður á Sæbraut 37 mínútur og með við 80 km á Sundabraut þá myndi styttast 12 mínútur eða 9 km veglengd upp á Akranes. Og hluti af umhverfismatun eins og þessi hver ávinningur framkvæmdan, ekki bara innan höfuðborgarsvæðis, þetta líka lengra út á við, að mata á íbúaþróun og atvinnusókn. Í dag Vífill Karlsson hagfræðingur tala búferlaflutninga og atvinnusókn, að í dag tala 1200 manns sæki vinnu frá Akranesi til borgarinnar og það geti tvöfaldast með þessari breytingu á vegalengdum með Sundabraut meðal annars. Sama áhrifin muni gæti upp í borgarbyggð, jafnvel líka, það muni fleiri velja sér að sækja vinnu eða öfugt og þannig að þetta að tengja svæðin saman. Vegagerðin vinnur nú með Reykjavíkurborg í góðu samstarfi að frumdraugum að þessum verkefni, umhverfisrannsóknum, umhverfismati framkvæmda og einnig að breytingu þá skipulagsáætlun Reykjavíkurborgar. Þannig að samhliða umhverfismati framkvæmdarinnar þá hefur verið að undirbúa breytingar og skipulagsáætlun Reykjavíkurborgar. Bara segjum örstutt bara til þess að segja frá hvernig staðan Hér sýnt hvernig Sundagöng líta út eins og þau munu birtast í umhverfismati. Tengist með einni tengingu í Grafarvogi og tengist við Sæbraut til norðurs og suðurs. Hér svona dæmi hvernig gangnamunar geta litið út. Fyrir Sundabrúna að þá tenging til móts við Holtaveg. Þar erum við að horfa á mögulega 12 metra háa brú eða 30 metra háa brú sem hefur mismundi áhrif á hafnarsvæði. Og svo hér svona bara sýnt dæmi útlit hvernig það getur verið. Og allt þetta mun birtast í umhverfismati og aðskipulagi í framhaldinu. Í Gufunesi jafnframt, hér nú sýnt lega þá yfir Sundabrúar, það sem tenging við Hallsveg og svo við Borgarveg austar og Gufuneshverfið og einhverju valkosti sem hefur verið skoðað það líka, það sem færi út fyrir ruslahauga undirbyggðina og hvernig það getur litið út. Til þess að vanda undirbúningin að þá erum við að vinna í kanna alla þessa þætti í umhverfismati. Það hefur verið að skoða loftslagsáhrif
öldufar, setflutninga, mataáhrifum á vatnshlot, verndarsvæði, fuglalíf, fiska, gróðufar, ásýnd og landslag ekki síst, áhrif á umferð, hljóðvist, loftgæði, öryggi vegna gufunarsjóðina og svo bara almennt íbúa byggðaþróun. Og allt kemur þetta inn í umhverfisþættina sem munu sem til þess að byggja undir verkefni raun og veru. Svona svona tímalínja sem við erum að vinna með. Við erum að gera ráð fyrir núna í júní að koma matskýrslunum til Skipulagsstofnunar. Þannig að kynning á umhverfismati framkvæmdarinnar geti farið fram núna í síðsumars. Þannig að við erum að vonast til að álit Skipulagsstofnunar geti legið fyrir lok árs. Og samhliða þá þessu kynningaferli að þá verða að vinna breytingar á skipulagsáætlunum sem að vinnast þá á næst árið 2026. Við erum vinna með, eins og ég segi, Reykjavíkurborg í þessu. Þeir hafa lagt mikla áherslu á samráð og þar eru samráðshópur borgarinnar Sundabraut sem eru þá skipaði bæði fulltrúum meirihluta og minnihluta í borgarstjórn ásamt fulltrúum íbúasamtaka, Grafarvogi, Kjalarnesi og Laugardal. Og það er náttúrulega hugsunin að skila inn í verkefnið, að tryggja hagsmuni íbúa og nærsamfélagsins og bara huga þessum neikvæðum áhrifum framkvæmdarinnar og mótvægisaðgerðum og fylgja eftir áherslum borgarinnar. Þannig að það er búið að halda fjölda kynninga fyrir þennan og ég gera það fyrir að síðasti fundur það sé núna fyrirhugaður í maí. Þannig að og allt þetta til þess að undirbyggja þá næstu skref við breytingar á skipulagi og svo framvegis. En Sundabraut sem samvinnuverkefni, það sem við erum náttúrulega að draga lærdóm af ferlinu við Ölfus og Hornafjörð og koma inn á það í byrjun. Við erum sem þá samstarf, ekki síst samstarf ráðuneytanna og fjármála og innviðaráðuneytisins og við erum að nýta okkur það og þann slagkraft. Við erum að horfa til reynslu systurstofnun okkar í Noregi, Færeyjum og Danmörku og eins og Jóhannes og Bergþór kom inn á þá höfum við haft gott aðgengi að sérfræðingum þar og bara eftir því sem við leita til. Við náttúrulega erum að vinna samkvæmt staðfundum stjórnvalda, lögum samvinnuverkefni og bara mikilvægt að við sem að tryggja, við sem að vinna eftir þeirra í takt við það. Fyrirkomulag verkefnisins mjög mikilvægt að ná fram og skýrt á þessu ári til þess að við getum næstu skref verði markviss. Hvort sem Vegagerðin, Spölur eða eitthvað innviðafélag. Það er alltaf einhver opinber aðili sem heldur á móti samningnum eins og bara í tengslu við útboðsferlið. Og hver sá aðili og Vegagerðin, ég held að til Vegagerðin við höfum verið að undirbúa þetta verkefni lengi og þekkjum það vel. Þetta er unnið eftir viðurkenndri aðferðafræði, við erum að beita bestu mögulega aðferðum í útboðsferli og fjármögnun. Þetta er alþjóðlegt verkefni, það er að þeirri stærðargráðu að það er samvinna innlendur og erlenda aðila og þannig séð þurfum að haga okkar vinnu og útboðum eftir því. Og ekki síst sem að kom inn á áðan held ég, hvernig þetta birtist í ríkisfjármálunum. Þetta eru eins og eiginlega komin, þetta er verkefni yfir 100 milljarða og sem þannig að árlegt framkvæmdamagn 20-30 milljarðar á ári kannski, sem jafngildi það sem við erum að framkvæma í dag. Vegagerðin að framkvæmda á vegakerfinu í dag fyrir 25-30 milljarða í viðhald öllum framkvæmdum á landinu. Þannig að stærðargráðan fyrir Sundabraut er að stærðargráðin sem við erum að fjárfesta í dag. Samvinna vegagerð og einkaaðila, ef við horfum bara á hvernig við höfum verið að vinna. Ég fór nú bara eins að hugsa þetta í gær. Í fjármálaáætlunum erum við að tala 30 milljarða fjárfestingu í vegakerfinu. Við erum að samvinna einkaaðila í öllum þáttum. Við erum með verktaka í hönnun, við erum með verktaka í eftirliti, við erum verktaka í viðhaldi, þjónustu, vetrarþjónustu, í framkvæmdu við vegi, brýr og jarðgöng. Við erum alltaf í þessum samskiptum við einkaaðila. Þannig að það er oft í umræðinu að tala það sé peningur til vegagerðinnar, allt og mikill, þetta sé allt opinber rekstur, en það er bara ekki þannig. Ég er ekki með tölurnar, fjármálastjórinn getur sagt mér hvað er stór partur af þessum 35 sem er bara það sem við erum að semja við einkaaðilum en hlutfall af rekstri vegagerðinnar. Þannig að við erum upplýstu kaupandi og með þekkingu og reynslu af þessum verkefnum í því sem við erum að bjóða út. Við höfum ekki verið með fjármögnun í okkar Eyðslubanka en höfum alltaf unnið það með þá aðstoð ráðgjafa með reynslu alþjóðlega og í samstarfi við fjármálaráðuneytið. Næstu skref í þessu, við erum þá eins og nefndi, umhverfismatið að við erum núna í byrjun sumars og í síðsumars erum við að það ferði í kynningaferli.
við markaðssamtal, mér finnst svona haust 25, það það sem okkur langar til að þá erum við að fara að starta því samtali við markaðin hvernig við ætlum að semja og eins og Jóhannes kom inn á. Tilgangurinn til þess að kanna hvernig við getum skipulagt útboðsferlið, þannig að það mæti sem best markmiðunum. Þannig að stóri svona að við getum verið komið samningum samverkefni 2027 og þannig að Sundabrautin getur opnað 2032-33. Viðskiptaáætlun Sundabrautar í vinslu, kom inn á eins og Ölfusson að við fórum með viðskiptaáætlun og rættum við kynntum fyrir ráðunautunum í 2-3 ár en ég held að þetta sé ótrúlega mikilvægt tól til þess að hvernig þetta máta sín í opinberu fjármálum, hvernig við fáum allt samþykkt inn í fjárlög og heimildir í samvinnuverkefnum. Þannig að það svona það sem ég sé fyrir mér á næstunni. Þannig að þarna höfum við teiknað upp þessa mynd og ég held að Lovísa færi betur inn í bergframynd þess að dönsku leiðina, Lovísa fer í gegnum eftir ýmsar möguleika og hvað hefur verið kannað og hérna ein hugmynd sem við hefum kynnt fyrir stjórnvöldum undanförnum árum. Hvernig veggjöld og hvernig einkaaðili heldur á samningsgreiðslum. En þarna, veggjaldatekjurnar, þetta það umfangsmikið að þær þurfa að standa undir fjárfestingunni, bæði rekstri og endurgreiðslum þeirra og raunhæfni viðskiptaáætlunar algjör forsenda þess að verði á þessu verkefni. Ef að viðskiptaáætlun ekki tæk eða ekki sjálfbær eða menn hafa ekki tiltrú á henni, að þá komist ekki stað með verkefni. Ef verkefni verður alltaf dýrt og veggjaldið þar með of hátt, þannig engin noti brautina, að þá hef ég ekki trú að það verkefni fara af stað. En þetta partur af vinnunni sem við erum að vinna akkurat núna og í þessum samstarfi með fjármálaráðuneytinu og innviðaráðuneytinu í þessum hópum fjármögnun. Þannig að mín tilfinning að við séum á góðri leið með þetta. Það eru mikilvæg skref framundan á þessu ári og til þess að við getum talað við markaðinn og allir sem áhuga samir geti komið markvisst inn í þetta. Ég ætla ekki að hafa þetta mikið lengra. Hvað segir það, Pétur? Takk fyrir mig. Takk fyrir það, Valur. Það óþarfi að lengja málsitt. Við höfum tíma þá meiri bara fyrir samtal og stefnumót eftir að síðasta erindi lýkur sem er komið hér að, en það er náttúrulega mjög fróðlegt að heyra sérstaklega fyrir menn sem hafa lengi undirbúið Sundabraut að við séum kannski að komast aðeins nærði að hún verði að veruleika. Jónas, er það ekki rétt? Hann vill ekki segja það, hann hefur ekki fullkomna trú á þessum. En við förum aftur yfir í peningana aðeins meira, þannig að Lovísa Anna Finnbjörnsdóttir frá Deloitte ætlar að fjalla hér reynslu Íslands og annarra landa af þessu fyrirkomulögum öllum. Kæru fundargestir, takk fyrir að leyfa mér að tala á þessum áhugaverða fundi. Þetta eins og við komið fram hérna áður ef ég farið fyrir svona fjárhagslegri ráðgjöf í tengslu við þessi samvinnuverkefni fyrir hönd Deloitte og við hjá Deloitte bæði hérna á Íslandi og á Norðurlöndunum höfum komið að þessum verkefnum og bara takk fyrir að gefa mig tækifæri til þess að miðla okkar reynslu af þessu því það hefur ýmislegt komið í reynslu bankan í tengslu við þessi verkefni og margt sem við getum lært af og tekið með okkur sem veganesti inn í næstu verkefni. En það eru búið að fjalla töluvert í dag lögin samvinnuverkefni, þannig ég ætla nú ekki kannski að fara neitt í svona mikla dítela í tengslu við lögin og Jóhannes og Guðmundur Valur og Bergþóra hafa öll gert þessu ágætis skil. En mér langar samt kannski að benda á eitt atriði því að við auðvitað þessi verkefni hafa verið okkur hugleikin, ekki bara samvinnuverkefni í samgöngum, heldur líka bara svona PPP-módel yfir höfuð og við höfum unnið að þessu á öðrum sviðum líka og veltu þessu mikið fyrir okkur en skilgreiningin á samvinnuverkefnum sem auðvitað í lögunum á að vera einhvers konar útfærsla af þessu PPP samt alveg svona örlítið frábrugðin því sem að svona alþjóðlega stofnanir hafa sett fram sem skilgreining á PPP og það sem mér finnst kannski svona vera helsti munurinn þessi fjármögnun og verkefnin eru skilgreind þannig að þetta einkaaðili annars fjármögnun í heildræða hluta og síðan eru talin önnur svona aðri verkþættir sem einkaaðilinn getur sinnt í þessu samhengi. En ef við kíkjum á skilgreiningar á PPP og auðvitað er þetta mörguleiti sami hluturinn þá eru hérna ágæti skilgreining frá Evrópska fjárfestingabankanum og World Bank líka með mjög sambarlega skilgreiningu þar sem að hérna í raun og veru kemur orðið fjármögnun ekki fram, þetta er raun og veru bara fyrst og fremst að tala verkefni og þjónustu sem er út deilt til einkaaðila
og þessi verkefni er öll sameinlegt að það vera að tala að deila út verulegri hluta áhættu og stjórnunar verkefnis. Þannig að þetta í raun og veru konseptir mörguleiti meira falið í sko áhættu dreifingu heldur en fyrst og fremst bara fjármögnun. Og þegar maður skoða líka bara eins lögin, þú er síðast að glæra mínum lögin, ég lofa því, að þá er alveg ljóst að tilgangurinn með þessu var að fjármagna þessi verkefni. Það var ekki að sko kollvarpa því hvernig við gerum svona verkefni, heldur að leita leiða til þess að flýta fjármögnun verkefnum, koma samfélagslega mikilvægum verkefnum hraðar í framkvæmd. Og til þess að geta gert það, þá var átt að taka veggjöld og finna leiði til þess að afla þá fjármagns út fyrir ríkissjóð. Og þetta er bara mjög skýrt ef maður les lögin og les greinargerðina með lögunum og þannig að það er ákveðt kannski að hafa það í huga í svona samhengi þess sem ég ætla að tala um að þetta er unnuru fer á stað af þeirra ástæðu að það eru uppsöfnu viðhaldsþörf og það vantar leiði til þess að leita fjármagni til þess að leysa það. En auðvitað kemur líka fram samt í greinargerð með lögunum að það eru auðvitað ákveðnir aðri kostir við þetta módel, við þessi samvinnuverkefni og PPP-módeli og sem er þá kannski fyrst og fremst faldri því að þarna er búin til hvati fyrir mótaðalega eða einkaaðalann til þess að huga að nýsköpun, vanda vinnubröð og svo framvegis. En fjármögnun er samt svolítið svona líkil hlutin í þessu. Ég horfði svolítið svona á einfalda myndi að tala um þessi verkefni og þetta eru svona 3 risastóra vörður í þessu, það er hönnun, það er framkvæmd, það er síðan viðhald og rekstur sem er bara það sem gerist eftir að mannvirki opnar og bara út líftími eða út samningstíman og svo er það fjármögnunar hlutin og það er fyrsta lagi er það fjármögnun á framkvæmdatímanum og svo langtíma fjármögnun og ástæðan fyrir ég teka þetta í tvennt er að bara á íslensku markaði er þetta alls ekki sömu aðilarnir sem eru fjármagns eða veita fjármögnun í þessa 2 þætti. Bergþór og Jóhannes töluðu svolítið þessi klassísku PPP og ég er líka með það, þannig ég kalla hefðbundin PPP en þetta svona hefðbundan PPP verkefni er bara svona allir þessi pakki, bara það þarf að byggja upp einhverja innviði og einhverju mannvirki, það er einhver þarfagreining og svo er það þá einkaaðilinn sem tekur að sér að hanna, framkvæma, reka og fjármagna allan pakkan og fær fyrir það bara skilgreindar samningsbundnar greiðslu sem eru oft bara dreifðar yfir líftíma verkefnana. En þetta er eitthvað svona hefðbundi módel, svo eru til alveg ótal útfærslur á þessu, við alveg sé allan pakkan þar og það ýmist eru hluta af þessu inni eða bara einn upp í allir verkþátturinn. Þannig ég ætla að koma að því seinna. Ég ætla líka að tala um reynslu nágrannalanda okkar og við undirbúning á þessum verkefnum, þá var þetta eins og hefur komið fram líka áður í dag, þá var þetta farið í mikla vinnu við að bara kynnast því sem hefur verið gert í nágrannalöndum okkar og það eru þetta ótal dæmi það að vegaframkvæmdir hafi verið fjármagnaðar hjá einkaaðili með út fyrir ríkið en ekkert endilega sama módel sem er notað milli landa og komiðlega svolítið óvart hvað það er mikill munur á milli landana hvaða leiðir þeir eru að fara í þessum efnum. Og við byrjum kannski bara aðeins á Noregi og Norðmenn eru kannski þeir sem hafa gert hvað mest af PPP-verkefnum í vegakerfinu og þegar við vorum að byrja að skoða þessi PPP á sínum tíma 2015 var ég í Danmörku að vinna í svona verkefnum og þá var mikið verið að tala um Noregi og vegaverkefni í Noregi þegar þá voru þeir mikið í útboðum í þessu tengdu. Og það sem að Norðmenn hafa verið að gera að þeirra svona hvati til að nota PPP, hann kemur af einhverju allt öðru heldur en fjármagnin. Þeir eru ekki að gera þetta til þess að fjármagna verkefnin og við sjáum það á því að þeir hafa verið að greiða töluvert háar summur inn á verkefnin einmitt til þess að spara sér fjármagnskostnað. Og það sem að Norðmenn gera og þeir gera þetta alveg vel, þeir eru búnir að eru með Nye Veier sem er svona opinbert félag sem sér þessi samgönguverkefni og vinnur á með vegagerðinni í Noregi. Og þeir er að bjóða út mjög stór verkefni með PPP-sniði og eru til dæmis bara dæmi 2 nýjustu verkefni þeirra og þetta eru verkefni sem eru 130 upp í 260 miljardar íslenska króna. Þannig að þetta er þessum skala. Þetta er einhverja 82 kilometrar af vegbút með 7 jarðgöngum og 22 brúm saman í einu pakka. Þetta er alveg risa framkvæmdir. En þeim hefur tekist að gera þetta vel og þeir eru að hafa fengið mikið af erlendum aðalum sem hafa myndað teimi og búið í þessi verkefni og listu vel og
og þeir svona bera sér vel með sína reynslu af þessu og telja sig hafa náð þannig að þú veist búa til hvata fyrir þess aðalega til þess að hugsa svona líftíma kostnað verkefnana að hanna þau og framkvæma þau með þeim hvata að sko reksturinn verði sem hagkvæmastur. En þeir hafa ekki sko séð að það sé hagkvæmni að fjármagna með þessum hætti og þannig að fyrir þessi stóru nýju verkefni þá hafa þeir verið að greiða svona mílusteina, svona mælstón greiðslur inn á verkin á framkvæmdatímanum og hafa verið að greiða alveg allt upp í 70% af framkvæmdakostnaði bara áður en að verkefni opnar. Og þetta bara, þú veist, þá er það bara norska ríki að fjármagna verkefnin en þeir halda eftir hluta til þess að hafa hvata fyrir þess að einkaaðila til þess að halda mannvirkjunum vel við, hafa veginn opna og svo framvegis. Þannig þeir eru búin að byggja þetta módel og reynist þeim vel en þeir svona hvatarnir eru aðeins aðrir heldur kannski við sjáum í lögunum hjá okkur og við erum að tala um þú veist að við þurfum fjármagna vegakerfi, við ætlum ekki að og við erum að leita leiðum til þess. Og svo er þetta stærð verkefna líka svona á allt öðrum skala heldur en að flesta af þeim sem við höfum verið að eiga við hér. Svo við förum við til Danmörkur og það er þetta mjög löng saga í Danmörku af fjármögnun vegaframkvæmda og þeir eru með allt öðru sem módel heldur en norðmenn. Þeir eru með módel sem að þú veist á rekur, þeir byrjuðu með eitthvað kringum aldamótin, það sem þeir fara í stóra framkvæmdir, það eru Öresundsbrúin, Stórabeltisbrúin og eru fjármögnu með það sem þeir kalla Danish State Guarantee Model og Bergþór kom að sinna á þetta í erindinu sínu áðan og þetta er bara þannig módel að þeir Danir hefur gert ótal mikið PPP-verkefnum og það er fullt af þannig dæmum í Danmörku þó það sé ekki beint í vegakerfinu en í vegakerfinu hafa menn svona þú veist, við erum með þá sýn að þetta sé of dýr leið til þess að fjármagna vegaverkefni, þú veist, það kostar auðvitað að útdeila áhættunni til einhvers þriðja aðila. Þannig að þeir hafa farið á leið að búta þetta meira niður og það sem þeir gera þá að þú veist, þeir eru með félag sem er í eigu danska ríkisins sem heitir Sund og Bælt og Sund og Bæltirinn tekur að sér að bjóða út svona stærri verkefni. Og þeir gera það í pörtum, þú veist, þeir bjóða út verkframkvæmdir og semja við verktaka og svo fara þeir út á markaðin og sækja lánsfé. Og þeir sækja lánsfé með ríkisábyrgð, þannig að danska ríki ábyrgist þessi lán sem þeir sækja út á markaðin og þeir hafa bara berið sér vel með þetta og það hefur verið góð reynsla af þessu í Danmörku og þeir hafa verið að fá mjög álítileg kjör á þessa fjármögnun. Og þeir hafa líka stilt þessa fjármögnun upp með skynsamum hætti og við einhverju leiti höfum þetta líka til hliðsjónar þegar við vorum að útfæra Hornafjarðarfljót á sínum tíma að það er ákveðin sveigjanleiki sem hafi í lánunum sem þeir geta það brugðist við ef það verða frávik í umferð ef þeir leggja af stað með eitthvað verkefni og það er einhver umferðarspár og svo gerist eitthvað annað hvort umferðið meiri og þú vilt kannski geta greitt hraðarinn á lánið eða það kom einhver áföll kemur áfalli í ferðarþjónustu umferð fer niður tíma og þá er líka þetta bregðast við með því að fyrsta greiðslur er lengi í lánum. Þannig að þeir hafa einhvern veginn fundi leið til þess að gera þetta með þessum hætti og það er bara almenn ánægja með þetta í Danmörku þetta fyrirkomulega varðandi þessa fjármögnun. Og þeir eru í risaverkefni núna sem er Femundssundsgöngin og þar var ákveð að fara með þetta í sama móti líka þannig að það eru Sund og Bælt sem bauðu það verkefni og fjármagni og það er verkefni sem er upp á 7 milljarða evru. Það hefur verið töluvert rætt á þessum fundi hvernig áhrifin eru á skuldir ríkissjóðs og ríkisreikning og það er ekki beint einfalt mál og þú veist það er þetta við erum með ríkisreikning sem er gerð í samræmi við alþjóðlega reikningsskilastaðla, svo erum við með eitthvað sem kallast GFS sem er hagskýrslustaðlar sem Hagstofan nota til þess að reporta skuldir inn í OECD og svo erum við þetta bara með lánsfyrirtækin, Moody's og Standard & Poor's sem að meta svona lánshæfi ríkissjóðs og Danir að minnstakosti þeir hafa fundið leiði til þess að halda þessum skuldum Sund og Bælt út fyrir skuldir ríkisins þegar kemur að því að mæla þær samkvæmt GFS og gagnvart matsfyrirtækjum. Þannig að það er allavega fordæmi fyrir því að þessi leið sé fær án þess að það hafi neikvæð áhrif á lánshæfis einhver ríkissjóðs. Svona lítur henni strúktúrin þeirra út þeir eru með bara Sund og Bælt á einhver svona eignarhaldsfélag í eigu danska ríkisins og svo hafa þeir verið að stofna félög einstaka verkefni og veggjöldin renna þá inn í viðkomandi félag og svo er þeir með sjálfu með félag ekstra félög sem sjá innheimtu veggjalda og það er auðvitað líka
ákveðin hluti af reksturnum að innheimta veggjöld og skila þeim síðan inn í viðkomandi félag sem og þau notuð til þess að greiða fjármögnun viðkomandi verkefna. Þeir eru að vera fjármagna sig inn í holdingfélagi sem lána síðan aftur síðan niður til viðkomandi verkefna. Og með því að vera með hvert verkefni í sér félagi þá fæst líka ákveðið svona gagnsæi viðkomandi framkvæmd, innheimtu veggjalda og svona, almenningur og notendur getur þá líka verið með vissu fyrir því að veggjöldin sé að renna í það að greiða upp láni, eða greiða upp framkvæmdina. Svo svona síðasta Norðurlandi sem við hefum haft sem svona fordæmi í þessu eru nágrannar okkar í Færeyjum og innviðar ráðherra kom nú aðeins inn á þetta á færeyska módeli líka áðan. Færeyjar þeir hafa verið mikið framkvæmdum í jarðgöngum og þar hefur svona fæðst módel til að fjármagna þessar framkvæmdir sem bara mjög sambarlegt og Danir hafa notað. Þetta er mjög sambarlegt danska módelinu. Það örlítið þeir hafa aðeins breytt kúrs og þeir eru búinir að gera 4 jarðgangaverkefni sem að setja þetta færeyska félag Tunnel PF sem félag í eigu færeyska ríkisins hefur haldið utanum og það eru innheimt veggjöld í þessum 4 göngum. Þetta rekið í 3 dótturfélögum og nýjasta félagið þessi 2 nýju verkefni og ég ætlaði ekki svona að reyna að bera þetta fram en þetta verkefni sem eru upp á okkur tæpar miljard danskra króna hvort sem einhver 20 miljardar íslenska króna þannig að stærðin alveg sambarlega þeim verkefnum sem við hefum verið að fást við á Íslandi. Fyrstu 2 verkefni sem gerði þá voru þeir með mjög svona hátt stofnframlag frá færeyska ríkinu og sóttu síðan lánsfé út á markaðinn en þeir breyttu þessu kúrs þegar þeir gerði þessi 2 nýjustu verkefni sem að annað opnaði 2020 og hitt 2023 að þá fjármögnuðu verkefnina fulla á markaði með ríkisábyrgð frá færeyska ríkinu. Og þeir hafa að mjög sér verið að borga svo kvöldlega skuggagjöld sem því það ríkissjóður þar að borga með láninu, bara tekjur af veggjöldum hafa ekki dugað til að borga lánið fullu en ríkissjóður hefur þurft að borga með þessu en þeir eru áætla það að núna 25 sé fyrsta árið þar sem að verkefnin sé á fullu sjálfbær. Það sem kannski athyglisvert við þetta og fyrir þá sem að hugsa áhrif á skuldir ríkissjóðs og bókhaldi og það góð loka áhrif á Jóhannes síðan áðan sprengja bókhaldi að það bara opinberar lánshæfi skýrslur Moody's þar sem að þeir segja það bara svart á hvítu að þeir telja skuldir Tunnel, skuldirna sem tilkomnar út af þessum verkefnum sé ekki hluti af skuldum færeyska ríkisins þar sem að félagi metið sjálfbært og það auðvitað það sem skiptir máli, ég bara tek undir þetta með það sem Jóhannes sagði á hana auðvitað á það ekki vera ákvörðunarvaldur hver bókhaldsleg áhrif á ríkisreikningi eru en það skiptir auðvitað máli hver áhrifin eru á lánshæfis einhver ríkissjóðs það er auðvitað það sem hefur áhrif þegar ríkissjóður fer út á markaðin og afla sér fjármagns þannig að þetta er auðvitað bara svona mikilvægt innlegin eins og umræða þannig allavega er þetta búið til strúktúr sem er fjárhagslega hagkvæmur og hefur ekki neikvæð áhrif á lánshæfis einhver ríkissjóðs. En ef við víkjum okkur þá að Íslandi og tökum aðeins ég ætla aðeins að reyna þetta mikið búið að fjalla áður þessi verkefni, Hornafjarðarfljót og Ölfusárbrú sem hafa farið gegnum útboðsferli. En ég ætla nú kannski aðeins að koma bara með mína sýn út frá fjárhagslegu hliðinu og fjármögnunar hlutanum og þannig að það hefur þessum 2 verkefnum það búið að semja þessu 2 verkefni og eins og hefur komið fram hefur verið mikill lærdómur og margt komið ljós í þessu, þessi bæði lærdómur bara frá vegagerðinni og okkur sem höfum tekið þátt í þessu sem ráðgjafa vegagerðinnar og ekki síst heldur markaðunum því það voru margir sem komið að þessu og tóku þátt í viðræðunum sem voru líka kannski að gera þetta í fyrsta skipti þannig að ég held að sú reynsla hún mun nýtast á marga vegu. En áður en að við fórum í bæði útboðin þá var þetta búið að eiga alveg umtalsverð mikil samtöl við markaðin og það voru þessar markaðskannanir voru framkvæmdar bæði fyrir Hornafjarðarfljót og Ölfusárbrú þar sem að verkefnin voru fyrst auglýst á Evrópska efnahagssvæðinu og þetta var svokallega request for information og RFI ferli þar sem að eru bara allir sem hefðu áhuga verkefninu gátu melda sig inn og óska eftir gögnum og fengi samtal og mér minnir að við talað við 16 aðala í Hornafirði og eitthvað sambarlegt í Ölfusárbrú og þetta voru verktakar, fjárfestar, bankar og aðrir áhuga samir aðilar og þetta fer þannig fram að Jóhannes gaf svo líka góð skil á hann en
við bæði útbúið við kynningarefni sem við deildum með þessu og ítalega spurningalista líka. Það var alveg vel undirbúið og menn gátu verið búin að kynna þessi verkefni, lesa spurningarnar og undirbúið sér fyrir svörin, þannig að það kemur greiðlega verðmæt reynsla út úr svona samtali sem nýtist að beintin í útbúið og getur hjálpað okkur í að skipuleggja útbúið, þannig að það svona sé líklegt til þess að gefa væna niðurstöðu. Svo þessu til viðbótar þá hefur við átt samtöl við fjármögnunaraðila, bæði lífeyrissjóði, skuldabréfasjóði og fleiri sem eru svona þess til bærir að koma svona langtíma fjármögnununa, því það var auðvitað það sem var til vandræði í útboðinu við Hornafjarðarfljót og við áttum bæði samtöl þar bara rétt eftir útboð í Hornafirði og svo aftur núna á síðasta ári og sem við líka auðvitað gefið góða innsýn inn í eftirspurnina frá þeirri hlið sem hún virkilega mikil og það mikil áhugi hjá lífeyrissjóðum og svona fagfjárfestum að koma að þessum verkefnum, það vantar alls ekki. Og svo hefur þetta verið bara, hefur átt samtal í tengslu við önnur samvinnuverkefni og svo þetta bara eins og hefur komið fram meina mikil starf og samtöl við ráðuneyti og stjórnvöld í tengslu við þetta. En hvað gerðist eiginlega í Hornafjarðarfljóti? Það voru ákveðin vonbrigði að þurfa að neita tilboðum og bjóða verkefni upp á nýtt og þetta var það fyrsta tilraunin var að verkefni væri boðið út með langtíma fjármögnun með í pakkanum og voru alveg væntingar okkar megin að það myndi ganga vel og við vorum búin að fá indication bæði í margar samtölum fyrir ferlið og í upphafstilboðum og svo í samningaviðræðunum meðan á ferlinu stóð að það væri það væri eftirspurn eftir því og á þeim svona kjörum sem okkur þóttu ásandarlega á þeim tíma. Þannig að þegar kom síðan að ég að skila lokatilboðum þá var í rauninu bara niðurstaðan sú að þau voru ekki kostnaður við langtímafjármögnun var í rauninu bara langt umfram það sem var búið að tala á þessum tíma. Þannig að ég held að svona ef maður farið svona eitthvað að hugsa hvað gerðist í þessu að þetta var auðvitað nýtt verkefni, þetta var nýtt fyrir alla þá sem voru að koma að þessu, þetta voru auðvitað flestir hóparnir sem voru við samningaborði voru að leita til lífeyrissjóða aðkomu að langtíma fjármögnun en enginn þeirra var með lífeyrissjóðu sem hluti af sínu teymi þannig að það var mikil fjarlægð frá samningaborðinu til þeirra sem tóku síðan endanlega ákvörðun fjármögnunina og verðlagningu á fjármögnunni og svo verið líka sem svo að það hefur verið mikil samkeppni sama fjármagni að það auðvitað bara voru einhvern veginn allir að leita í sömu sjóðina á sama tíma biðja tilboð í sama verkefnið og það einhvern veginn bara svona leiti til þess að það kom ekki það út úr kössunum sem við vorum upphaflega að vonast til. En það var samt sem áður alveg margt í ákvæð sem kom út úr þessu og það var alveg eins og við komum fram mikill lærdómur og bæði hvað var það bara útboðsgögn, útboðsferlið og bara svona hvernig að halda svona útboð og þetta útboðsfyrirkomulag og ég tel að við höfum útfært mjög skynnsama útfærslu á langtíma fjármögnun í þessu og það eitthvað sem kom og var til í gegnum þetta samtal og þessar samningaviðræður í útboðsferlinu þar sem var hægt að ræða skilmála og menn gátu farið í sitt bakland með það og bara hvernig á að hafa til dæmis uppgreiðslu áhætta eitt dæmi, uppgreiðslu áhætta kostar yfirleitt í skuldabréfum en við gátum, vorum að reyna að útfæra það að verða að borga hraðar inn án þess að það myndi samt hafa of mikil neikvæð áhrif á verðlagninguna á fjármögnuninni og ýmis önnur svona dæmi sem að henta vel fyrir vegagerðina eða innviðafélagi sem heldur á samningnum til þess að geta brugðist við ef áætlanir standast ekki því að og það getur þetta verið í báðar áttir eins og ég nefndi áðan. Þannig að margt í ákvæð sem kom út úr þessu en þessi langtíma fjármögnun klárlega til vandræða og ákveðin vonbrigði að minnstu kosti að minni hálfu að hafa ekki gengið eins og skildi. Og við veltum svo mikið fyrir okkur og við erum auðvitað hort mikið til nágrannalanda en við erum auðvitað samt töluvert minni markaðir en til dæmis en að Noregur sem að það sem að þeir hafa náð miklum árangri sem PPP-verkefnum en eru klárlega stærri markaði og með miklu stærri verkefni líka sem þau eru að bjóða út. Og það auðvitað ennþá í Íslandi svolítið takmörku þekking á þessu PPP fyrirkomulagi og reynslan til að leiða svona teymi saman er ekki til staðar í miklu magni á þessu markaði. Það er innviðasjóður eða tveir innviðasjóður í höndum sama rekstraraðila starfandi á markaðinum og það verður klárlega aðili sem gæti komið á svona málum en
til þess að tryggja hagkvæmni og skilvirkni þá þurfa þetta líka samkeppni og það er ekki gott veganest ef það er bara einhver einn eða jafnvel tveir sem að geta tekið þessi verkefni. Þannig að þetta auðvitað, það eru fáir aðalar og svo verður þetta líka þannig að sko, það eru fáir aðalar sem geta líka verið með langtíma fjármögnun, þannig að við megum ekki búið til setup þannig að menn eru einhvern veginn að keppast sömu peningana. Við höfum auðvitað átt mikil samtölu við erlenda aðila, þeir hafa ekki sýnt þessum smærri verkefnum mikinn áhuga, mjög takmarkan áhuga. Ég er ekki að tala um Sundabraut, þar eru við á öðrum skala og klárlega myndi ég telja að veri mikill áhugi erlendis frá því verkefni, en öðrum verkefnum í þessu mengi og þeim sem við hefum verið að eiga við Hortnaferðarfljót og Ölfusabrú, þau eru bara ekki að þeirri stærðargráðu að það er mikil eftirspurn erlendis frá á þessu. Og við höfum ekki sérhæfða aðila eins og við sjáum til dæmis á hinum Norðurlöndunum, þá erum við bara með annarkvort stóra innviðasjóði eða lífeyrissjóði sem eru mjög sérhæfðir í þessum PPP-verkefnum, vanir því að leiða svona teymi, vanir því að semja við verktaka og einn eða fleiri og eru svo sjálfur kannski með aðgang að fjármögnunni. Þeir geta fjármagna á framkvæmdatíma, þeir geta fjármagna á rekstrartímanum með langtímalánið og getur svolítið leitt enn hóp, en þetta það sem vantar aðeins á Íslandi og ég er ekki að segja að það muni aldrei verða og þessi þekking getur alveg byggst hérna upp, en við til þess að tryggja það að verkefni séu hagkvæm og þessi nægileg samkeppni í útboðunum, þá þurfum við að taka líka með þeim markaði sem við erum að spila á. Og það er auðvitað, það er auðvitað mikil samkeppni meðal verktaka, það eru margir stóru og stöndu verktakar á Íslandi en þeir hafa ekki byggt upp þessa þekkingu á PPP fjármögnun og það var okkar upplifun að þrýsta mönnum inn í þetta PPP-módel, það getur auðvitað dregið úr samkeppni milli verktakana, því að við erum að tala að passa upp á hagkvæmni, að þá verðum við að vera með samkeppni framkvæmdina, það verður samkeppni fjármögnun og svo framvegis. Þannig að ef við erum að íta mönnum í teymi, þá getum við á litlu markaði með fáa leikendur tapað þessari samkeppni. Þannig það er kannski áhugjefni okkar sem snúa að íslenska markaðinum. Hvað kemur næst? Og það er við höfum aðeins tala þetta hérna, en niðurstaðan okkar eftir að hafa farið gegnum þessi tvö verkefni og öll þessi markaðssamtöl og legið yfir þessu að módel svipað á Danir nota og Færeyingar, það henta best fyrir þessi minni samgönguverkefni á Íslandi. Með þessu módeli þá getum við tryggt að það sé nægileg samkeppni milli verktaka. Það er langstærsti kostnaðurinn við þessi verkefni framkvæmdakostnaðurinn, þannig að það er mjög mikilvægt að það sé samkeppni og þar séum við að fá hagkvæmustu tilboð hverju sinni. Það er líka að búið til samkeppni fjármagnið, langtíma fjármagnina, og það er til dæmis bara að það gera það bara með útboði skuldabréfa sem að fjárfestar eins og til dæmis lífeyrissjóðir eða aðrir sérhæfðir sjóðir keppast og bjóða í kjörin á þeim á þessum skuldabréfum. Og það er eins og ég kom inn á áður og það er nágrannalönd okkar hafa sýnt fram á og það er hægt að útfæra verkefni svona þannig að þau hafi ekki áhrif á lánshæfiseinkunni ríkissjóðsins. Þannig að ég raunir bara með því að sýna fram á að veggjaldi sé nægilegt til þess að það sé hægt að greiða skuldum verkefnisins og verkefni sé það þannig metið fjárhagslega sjálfbært að þá séu fordæmi erlendis frá fyrir því að þetta hafi ekki áhrif á lánshæfiseinkunn ríkissjóðs sem það sem skiptir mestu máli. Aðeins í lokin að það eru þetta danska módeli eða þetta hefðbundna PPP hefur þetta ákveðna kost og galla og það er ekkert eitthvað eitt rétt í þessu og mín ráðleggingi var alltaf svo að það þarf að skoða hvert og eitt verkefni og meta fyrir hvert og eitt verkefni hvaða módel hendar hverju sinni. Það sem og það er kannski pínu einföldin myndir hérna að tala bara ef við förum í þetta hefðbundna módel versus dönsku leiðina að þá eru kostirnir við hefðbundna módeli að þú ert að setja allt á eina hendi og ert að búa til hvata fyrir mótaðilann til þess að hugsa kostnaði gegnum allt verkefnið, ekki bara hönnun og framkvæmd heldur líka rekstur í næstu 30 ára og ert að útdeila ákveðinni áhættu yfir til mótaðilans í samningunum með einkaaðilans. En gallarnir eru að þetta er flóknara, þetta er miklu flóknari útboð, flóknari samningar, þetta er dýrara og það er alveg erlendar rannsóknir hafa sýnt fram á að þetta sé kannski 20-30% dýrara að fara þessa leið, en það er að vera að borga fyrir áhættudreifingu, það er að borga fyrir að losna við áhættu frá vegagerðinni eða ríkissjóði.
og ég er búin að tala um Ísland, að það galli að hvað það eru fáir hérna á íslensku markaði sem geta tekið að sér þetta svona leadership verkefni í svona teimum. Og svo þetta auðvitað sem ég formfast í samningar, það dýrt að gera breytingar hérna ef að svo ber undir, en það þarf ekki endilega að vera heldur neikvætt. Ég hafði það hérna líka sem galla í danska módelinu að það getur líka verið dýrt ef að ríkið vil fara að hafa ykkur afskipti af verkefninu eftir að búið að halda á stað í útboð. En hérna kostirnir við danska módelið eru klárlega bara það eru lægri fjármögnunarkjör, þetta ódýrari leið. Erlendis hafa menn verið að fá mjög hagkvæmkjör í þetta með ríkisábyrgð, þannig en ef við erum að tala um hagkvæmni og fjárhagslega hagkvæmni þá þetta hagkvæmari leið. Og við getum tryggt að það sé nægileg samkeppni einstaka verkþætti. Gallarnir auðvitað við náum ekki sem hvata til þess að fá einn aðila til að hugsa verkefni til næstu 30 ára. Þetta auðvitað að bæta upp með bara verkefnastýringu þar sem heldur á samningnum og það auðvitað bara að hugsa það út frá þeim minkli. Og þetta auðvitað að það ríkisábyrgð, þetta ekki fullkomin áhættudreifing, ef allt fyrir skrúuna þá auðvitað ríkissjóður sem þarf auðvitað að taka ábyrgð á lánu, en að móti kemur þá kostar þetta minna. Og svo pólitísk afskipti af félaginu, þetta geta líka verið til vandræða, þannig að það er ekkert fullkomið í þessu, en þetta svona einföld mynd til þess að draga saman svona hvernig þessi módel geta litið út. Svo bara rétt í lokin og þá Valur með sambarlega mynd á þann, ég kannski ekki að fara eitthvað mikið dítal í þessu, en það auðvitað svona, gæti þetta litið út á Íslandi, þessi danska módel, það væri eitthvað innviðafélag sem væri þá í eigu Vegagerðarinnar eða íslenska ríkisins og þetta auðvitað í umræðinu núna og stjórnvöld hafa þetta lýst yfir að þau hafi áhuga á að stofna innviðafélag, þannig að þetta kannski ég að segja þetta á getum tímapunkti, en þetta eitthvað sem við myndum vera að vinna að í töluverðan tíma. Og þetta félag myndi þá verið sækja fjármögnun út fyrir ríkissjóð til lánveitanda og halda þá á einstaka verkefnum í dótturfélögum og sem að myndi síðan semja við verktaka hönnun og framkvæmd, sem getur bara verið með alútboði samanber Ölfusárbrú og semja síðan við verktaka rekstur og viðhald, bara sambarlegt því sem að Vegagerðin gerir í sínum rekstur í dag. Notendur greiða síðan veggjald og sem myndi þá væri þá æskilegt að rinni inn í viðkomandi dótturfélag til þess að bara það sé gagnsæi innkomu verkefnisins og kostnað. Og þetta eitthvað sem verður að gera bara núna, Hornafjarðarfljót opnar í lok þessa árs og það verkefni sem búið að lýsa yfir að verði tekin veggjöld af og það verður þá ekki setna vatna en að fara að undirbúa einhverju svona utanumhald, hvert á það að fara og svo þetta Vaðlaheiðargöng undir Fossjá ríkisins og Ölfusárbrú kemur síðan inn og þannig að þetta geti verið einhvers konar svona utanumhald þessi verkefni. Það eins og kom fram á þann á þetta líka eftir að fjármagna Ölfusárbrú og það var þá þetta fara að undirbúa það líka í framhaldinu í gegnum svona fyrirkomulag. Já, ég ætla ekki að hafa þetta neitt lengra, ég held þessi akkurat með 30 mínútur, ég held að fundast þér verið ánægði með mér núna, en ég bara að þakka kærlega fyrir mig og hvet ykkur til þess að spyrja spurninga ef einhverjar eru. Já, takk fyrir það, glæsileg tímasetning og tímasetning á öllu því að við erum bara alveg nákvæmlega á dagskráni. En nú ætlum við að leiða spurningar og umræður. Þannig ég ætla að biðja bara alla þá sem hér hafa haldið fyrirlestra að koma upp. Já. Hvað, viljið ekki hafa hann með ykkur, gamla mannin? Herri, ég vil bara þakka fyrir, þetta voru geggjaðar umræður og mjög margt gaman að heyra. Ég heiti Margrét, kem frá Reykjavíkurborg og ég er lögfræðingur og sérfræðingur í opinberum innkaupum. Og mér finnst mjög varhugavert það sem við erum að ræða alltaf að tala klassískt eða hefðbundið PPP og hvaðan það kemur vegna þess að ég er búin að vera og heyra PPP í yfir 10 ár og það er ekkert til sem heitir klassískt eða hefðbundið PPP. Það alls ekki mest jafnvel frekar umræðan verið eitthvað sérleyfi þar sem áhættan eingöngu á verktakann en ekki PPP.
Þannig að, þú veist, mér langar svolítið að, þú veist, forvitnast hvaðan þessi umræða kemur af því að, þú veist, við megum ekki vera hræddu PPP alls konar. Jú, þetta bara mjög góð spurning, ég er svolítið smá sammálaðir, sko, ég meina, PPP skilgreint svona eins og glærunni, að það það sem verið að semja vinkaðal að taka þessi opinbera þjónustu, sem getur þá verið rekstur á vegi eða getur líka verið eitthvað allt annað, þar sem hann tekur verulegan hluta áhættunni, það PPP. En svo þú veist, við kannski sem eitthvað klassískt PPP, þá bara svolítið að segja, hann tekur alla verkþættina. En það þarf alls ekki að vera þannig og það alveg ótal útfærslur til af þessu. Bara ég takk fyrir spurninguna, ég bara sammála þér. Takk að með næstu spurningu, takk fyrir bara afar fróðleg erindi hérna frá öllum, ákaflega áhugavert fyrir mig að heyra þessi erindi. Sko, ef ég bara velti fyrir mér ályktunin sem þið hefur dregið af skoðun á þessum aðferðum sem svo að Vegagerðin metur það þannig og þið fyrir Vegagerðina að þessi danska leið sé heppileg svona almennt og svo vísið þið til þess að verkefnin séu sjálfbær. En sko ég bara spyr sko, er hægt að segja eitthvað af þessum verkum eða fyrirhugðum framkvæmdum og svona séu í rauninni sjálfbær í þeim skilningi sem þið leggið í það. Það væri kannski fróðlegt að heyra bara hvað átt við með sjálfbær verkefni. Vissulega örugglega Sundabrautin. Ég náði nú ekki að lesa tölurnar sem að fylgdu með innheimtu veggjalda á Ölfusbrú. Ég bara spyr, myndi það falla undir sjálfbært verkefni? Og þá síðan sko, og þriðju kostinir göng á Vestfjörðum eða einhver göng, Vaðlaheiðargöngin. Er þetta sjálfbær verkefni í þessum skilningi sem þið leggið til grundvallar þegar þið að meta hvaða leið þessi danska leið? Takk. Já, það kannski, vonu spyrjir sjálfbært, það getur þýtt mjög margt eins og við vitum, en það sem að við erum kannski að tala sko, sjálfbær verkefni á þann hátt að þau gangi upp fjárhagslega og þau geta verið sjálfbær þó að þeim sé lagt eitthvað til eigið fé í upphafi. Þau eru þá sjálfbær út frá þeim forsendum sem að setta að verið upp og þannig að viðskiptamódeli gangi upp. Við teljum að Ölfusárbrú verði sjálfbær 100%, þar að segja að veggjald innheimt á 30 ára tímabili muni geta greitt upp langtíma lán. Það eru þetta háð ákveðnum forsendum, ákveðnum forsendur gangi upp og alltaf áhætta því tengt, en við teljum það enga síður að það séu ríkar líkur á því. Verkefnið Hornafjörð teljum við að geti greitt 50-60% af framkvæmda kostnaðanum með veggjaldi á sambærilegu tímabili og þannig að þessi þá sjálfbært út frá þeim forsendum. Það eru ekki mörg verkefni sem að geta 100% staðið undir sér á Íslandi og þegar við horfum á eins og Lovísa var að fara yfir hérna á þannig að þá eru flest verkefni erlendis fara stað með eitthvert eigið fé sem sett frá ríkinu og mat á viðskipta áætluninni sem hefur nú verið lykilþáttur í þessari dönsku leið gengur einmitt út á það að meta hvort að framlagt eigið fé eða oft allavega hluta til hvort framlagt eigið fé að teknu tilliti til áætlað sjóðstreymis muni geta staðið undir verkefninu. Þannig að alveg svolítið bæta við. Já, henni bara sammála þessu. Ég er bara einföldustu mynd, þá verður það bara duga veggjöldin til þess að greiða þær skuldir sem búið að afla til verkefnisins. Og ef að verkefni upphafi, þú veist, tæft á ná því, þá hægt í raun og veru að ríki getur sett inn eigið fé, uppáskreiðslu og þá þarf veggjöldin að duga fyrir þeim skuldir sem eftir standa til þess að þessi sjálfbært í þessum skilningi. Þetta kallað self-sufficient, kallar Moody's þetta, þannig að þetta ekki beint sustainable. Þetta svona, vantar íslenskt orðið yfir þetta. Góð spurning. Gjörðu svo vel. Spurningin þá til Lovísu. Mátt alveg kynna þig sko. Já, Einar Hrafn heiti ég hjá Íslenskum Málverkstökum. Sigriði sko. Já. Herðu, en í umræðinni Hornafjarðarfljót þá vorum við nú að taka þátt í því á sínum tíma. Þá verið að ræða ef að væri stofnað svona SPVAF
svona special vehicle utanum verkefnið og þá vorum við að velta fyrir okkur sko í framkvæmda fjármögninni hvort að þyrfti að fjármagna virðisaukaskattin á framkvæmdatíman. Er búið að leysa úr því svona, við spurðum út í það, fengum svar tilbaka því að fara eftir virðisaukaskattslögum. Er eitthvað búið að spá í þessu meira ef að þetta kæmi til dæmis inn í Sundabraut eða í aðrar framkvæmdir? Nei, ég er ekki með þetta á hreinu svari við þessu núna, en auðvitað er þetta bara mikilvægt atriði sem þarf að leysa og en sko, já, þetta snýst vandalega það hvort að sko félagi sé með vasknúmer og sé innheimta veggjöld sama félagi, þá er þetta orðið frádráttarbært. Já, þú veist, ef það faktískt séð ekki í virðisaukaskattskyldri starfsemi af því að það ekki að fara taka inn veggjöld sjálf, það bara framkvæma lánaríkinu og ríkið greiðir svo á endanum að það koma engar tekjur inn á tímabilinu. Þú getur ekki, þú veist, samið við skattinn að fresta, þú veist, að þá ertu í rauninni að fjármagna miklu herra Nei, þetta er bara góða punktur. Þetta er klárlega eitthvað sem þarf að hafa í huga við undirbúning verkefnana og svo eru þetta, þú veist, ekkit endilega sko í þessu danska módeli sem ég var að lýsa á hann, það er ekkit endilega þannig að sko að verktakinn þarf að fjármagna, það er líka að hugsa þetta þannig að þetta séu svona milestone greiðslur, bara eins og normenn gera yfir og Danir eru líka sko, þá er verið að borga bara svona framvindu greiðslur á verktímanum og þá er þetta heldur ekki issue, þá er þetta bara eins og hefðbundið framkvæmt. Þannig að ég hugsa að það sé örugglega skynsamari leið sko ef þessi leið er farin. Takk fyrir spurninguna. Svo má bara alltaf bjarga sig með að setja lög á síðustundu. Já. Já, Magnús Valur heiti ég, fyrirverandi starfsmaður Vegagerðarinnar, komin á eftirlaun. Ætlaði mér nú ekki að vera einn af þessum leiðinda verkfræðingum sem alltaf hvernig ég að gera hlutina. En mér langaði bara aðeins að koma þessi lítið á þetta aðeins í pínlítið víðara samhengi. Þetta er ekki spurning, ekki beint, en mér finnst að vera orðið alveg, hér í gamla daga vorum við með eitthvað sem heit markaði tekjustofnar sem átti að renna til Vegagerðarinnar, síðan þegar ríkið alltaf að fikta í þessu endalaust. En núna er ákveðin tímamót finnst mér og hef lengi verið hlynntur þessu að það er að taka veggjald og allir umferð. Og þar með ertu komið með, það er líka verið markaði tekjustofnar sem að einhvers konar fyrirtæki, ég get alveg hugsað mér Vegagerðin OHF sko, maður rennur til og þá finnst mér að menn séu kannski stóra hluti tilbúin að leysa þessa svokölluðu innviða skuld sem ekkert hefur verið talað núna, sem er alveg gríðarlegar upphæðir. Og mér hefur alltaf blætt í mörg ár þetta viðhaldsleysi sem við þurfum að búa við og við höfum verið að láta Vegagerð okkar drabbast niður og þurfum að horfa á það. Þannig ég held að þetta er svolítið lykilatriði mér finnst þetta að vera alveg frábær lausn ef við fengjum þessa peningja í hendurnar og ef þetta er orðið eins konar OHF er það ekki miklu einfaldari. Ég upplifði augnablik þessa vegferð sem þið byrjuðu þá í sambandi við þessi samvinnu verkefni og manni fannst þetta nú ansi flókið en lykilatriði er náttúrulega fjármögnun, hvað hún kostar. Það bara segir sér sjálft og það er langa einfaldast ef það er eitthvað sjálfbært fyrirtæki. Hvað sem sjálfbærni er nú svona, því að slíkt fyrirtæki getur auðvitað líka fengið föst framlag. Við erum með rafmagnskerfi, við erum með hitaveitur og allt þetta byggist bara á notagjöldum. Og það getur verið að þurfa að styrkja ákveðin verkefni og þá er verkefni orðið sjálfbær sem að verið mjög athyglisvert að fylgjast með. Það er einföld skilgreining. En ég vildi bara koma þessu raunfærið. Okkur vantar markaða tekjustofna, takk fyrir. Það var mjög gott að fá gamla Vegagerðarmenn til að segja að Vegagerðinni vantar meira fé. Það er alltaf hægt að segja það. Ef ekki bara að þakka ykkur kærlega fyrir komuna og hafa þraukað allan tíman. Við þökkum líka þeim sem þraukuðu styttra. En það er mjög gott. Ég held að þetta hafi bara verið
Já, skila miklu og menn fari hérna fróðari heldur en þeir komu sem var nú kannski lagt upp með. Takk kærlega fyrir komuna.